demann sa move zafer, pa pou sort isi later. Ena enn defi vilin manier, pou li pas atraver. Bann la di lafe sa pa bon sekre, sa ti okipe. La pa bizin esey lite, fok sa ti kote. Erezman kouma la di lafe, sa na vreman rien pou fer. Erezman kouma la di lafe. Les sa koze, nou va war apre. Erezman dimoun la di lafe, sa na vreman rien pou fer. Erezman dimoun la di lafe, les sa zot koze, nou va war apre. Koze papa. Bonzour, Claude. Bonzour, ki manier, ki manier, koman leva, koman on di, la di lafe. E matant, ki ou pe fer? Ki pe arive? Pe rakomode, mo piti, pe rakomode. Ki ou rakomod kwa? Rakomod bann zafer ki'nn kase? Mo pe fer enn soutien-gorz pou Blaka. Ou kone, ou konn so mizir? To pe riye, mo piti. Mo pou fer, ou pou gete la. Me ou konn so mizir? Fini pran mizir kan li fer so direk, mo pran zot mizir kan zot pe fer direk, bann garson la. Ayo, mo konn so mizir pou bizin boukou plis latwal, hein. Non, pa get so, pa so plimaz, ou get li pa so zozo. Be wi, be, ah, mo ti krwar lao, mwa, mo ti krwar kan fer soutien-gorz, se lao ou pe koz zozo. Ah. Donk lasante gramatin. Ah, be vwala, me antouka, mo dir ou bien bonzour, pa kone kot ou ete, mo tann dir ou ti al lanterman. Wi, mo ti al lanterman avek mo brasle. Sa mo ti gagn premie brasle. Dir mwa pa tro ser pou resi rantre. Mo get mo nimero. Mo resi rantre sa premie. Lot la, la pa les mwa rant dan avion avek, dir mwa atansion, mwa donn sa mo fami pou vini, kouler ver la. Alor, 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 alor. Get mo nimero, hein, get sa, get sa nimero ki mo'nn gagne la, get sa. Pa tro trouve. Ayo, extra sa. Mo ti pa kapav met dan mo lame, mo alerzik, mo donn mwa li dan mo lame, mo sa pa met dan lebra. Bonzour, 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 bienveni zot tou. Fer enn ti soutien-gorz la pou soz la, pou Blaka. Mo finn al ede, mo le donn tom deor dan pik latrinn. Ah, koumsa ki'nn arive la. Mo montre ou la, mo pe fer premie bone, so bone soz, li bann ti bone sa, baba dile. Atann, mo tann nou bann oditer pe dir Rosine inn fer kwet. Ou trouve, kwet zanfan lekol sa, ok? Donk, nou ena bonzour, le bonjour à tout le monde, hein. Donk, Chantal Kelly, Mireille Levray, Lloyd Calis, Rose Silva, bonjour. Ok. Rose Silva, sa, nou pe kadanse, efektivman, Rose, nou pe kadanse lor sa ti lamizik la. Mo dir, bon, mwa pa tro konn koz kreol renyone, me mo bien kontan lamizik renyone. Nou koumans enn ti soz, parski li dir koman la di lafe, la di lafe. Mo kontan sa ti expresion la, ok? Koman la di lafe, lezot koze, nou ava kone apre. Li dir koman se di la di lafe. Ya, pou rantre lor Jean Michel sa? Ah, e, ou kapav dir mwa, mo ena enn size bien, bien inportan la. Kouma ou konn mizir, ou al met ou lame koumsa pou konn mizir? Kouma ou kapav konn mizir? La, li pa normal la. Hein? Non, mwa, mo konn mizir, mo lizie trouble. Ou lizie trouble, hein? Mwa, ou montre mwa sa la. Ou montre mwa sa, mo kapav dir ou ki mizir sa ete mwa. Mo get sa. Montre, montre, mo dir ou. E, sa, enn ti mizir, sa, enn ti mizir, 85B apepre. Hein? 75. Sa va dire enn ti 85, sa, hein? 75 A. Bon, bonswar zot tou, bienveni tou dimoun, bien kontan nou retrouv zot. Zordi, zot devine lor ki nou pou koze. Mo bonzour Marie-Christiane. E, li apel Marie-Christiane, pa Marie-Christelle, Christelle ni Christine, hein? Marie-Christiane. Bonzour, bienveni. Rose Silvia dir nou li koumans riye depi koumanse. Ayo, pou Jean Michel sa. Ti baba. Zisteman, Marie-Christiane, nou pou koz lor lontan klo. Kouma nou ti fer, nou ti asiz anba pie, nou ti rakomode. Dimin dir nou pou koz lor modis, preske sa, ena modis osi ladan. Kouma nou ti rakomode lontan anba pie, nou ti fer leyet klo lontan, bann madam. Pa ti ena Facebook, pa ti ena WhatsApp, pa ti ena, sipa Twitter, pa ti ena bann zafer TikTok la. Tou nou zafer ti fer anba pie tamarin, anba pie lafous, anba pie filao. Sa bann zafer la ti fer laba klo, hein. Mo pa kone, pa ankor ena konesans de sa. Be, mo konn leyet, kouma leyet, ti bizin, apre, ti bizin met anpandan pou fer sek lor lakord linz. Vwala, me pa ti koud dan masinn. Wi, me sa mo rapel. Dan masinn. Bonswar Marie-José Frappier, mo vwazinn. Bone la koumsa, 85 C, B, C, se tou. Ah ouais, mwa, enn exper an bone, mwa. La ou'nn ariv 80, 85, 90, e 90 la, li A, B, C. Ou konpran? Sa, mo dir ou, ou kone kifer poul pena lame, poul pena tete, pardon, parski kok pena lame. Non, poul pena tete, parski kok pena lame. Donk, nou, Bondie donn nou sa. Donk, se pou sa nou profite. Vwala. Eskiz mwa, hein, nou pe koumans inpe trash, me nou dan lontan. Bonswar Lyon, bonswar Marie-Rachel, Joyce, bonswar zot tou. Marie-Rachel pe dir nou enn bone pou bebe. Me non, inn dir enn bone pou blaka, sa. Lontan ti koud bone, ti koud leyet dan lame. Nou ti koze dan zistwar lontan, me selman, zordi emision la, li pa vremem lor koud leyet dan lame, li pou zistwar la plito lontan 4 er, nou 4 er, kouma nou dir isi klo. Tanto, tanto, lapremidi, nou ti dir tanto lerla. Nou ti al asize anba pie. Lerla bann gran dimoun, seki pou fer leyet, fer leyet, seki pou koud bone, koud bone. Pou ankor leyet, pa ti koud dan masinn, ti bizin koud dan lame, dir ou ti pa la pou gagn pike kan ou pik sa dan masinn. Apre, vwala, nou ti al triye bred, nou ti al gon dan diri, ti al gon dan lanti, vann diri la koumsa, vanne, vanne. Mo vann pa la, mo vann dan lasware. Émilie Kalou, bonswar. Bonswar, bonswar zot tou. Sheila Coulen, bonswar, ki pe dir nou palto lalenn osi fer. Be wi, wi, bien sir. Mo met mo palto flanel pou mo montre zot. Ti fer krose, ena ti fer brodri dan lame. Lontan, dimoun pa ti al lor Facebook. Facebook pe fer fraka, mo dir zot, hein. Ah, Marie-Rachel pe dir ou ti brod zot non tou. Wi, ti met non tou. Alor, Sébastien ki pe dir nou bonzour, fami. Sébastien pe dir nou bonzour. Koman i lé? Eh ben, i lé, hein, ladi lafe, comme on dit. Wi. Donk, vwala. Donk, tou sa la ti fer, ti pri, mo dir, ankor mo dir ti plim bred. Ti tri bred, ti dir pe plim bred. Bonswar, Monique. Ti dir pe Carl Berroy, bonswar. Bred, bonzour, an fet. Nou, bonzour, se vre, zot pe dir bonswar, Marie-Rosine, zot pe dir bonswar, mo sipoze, selon kot zot ete, ena pe dir bonswar parski li lwin, ena pe dir bonswar parski mo krwar li pa'nn kone ki'nn fini lanwit inn pase, donk pa kone dan ki gamat ti ete. Letan li pe dir bonswar, li dir, se pa nou samdi, se pa nou dimans. Sa osi ena tou sa ladan, hein? Bon, sa to rapel kan to'nn al danse, to vini, to dormi, letan to somey kase, to pran lindi. Wi, be Paula Marlde ki pe dir bonswar, ki pe dir bonzour ou bonswar, hein, pe dir, pe fer trouso tou. Angleter, Angleter, mo fek sorti kot li la. Wi, ti al dan lanterman larenn, ti gard pe vini. E se vre, lontan ti koud, ti fer leyet, ti fer trouso, ti brod dra. Parski maryaz, ti bizin fer trouso, ena trouso ti baba, ena trouso maryaz, hein, Klo, hein? Wi, wi, bien sir. Apre, ti ena trouso pou parti. Sa, inpe tar sa, hein, bizin fer prepare pou parti. Me la, nou ti pe koz letan lontan, kan mo ti zanfan, kot mo bann granmer, mo granmer, mo mama, mo bann matant, bann vwazinn, zot vinn asize anba pie. Tou depan kot ki dimoun ena pli pie ki fer plis lonbraz. Pli gran pie, plis lonbraz, la tou dimoun vinn asize. Ena so zour ki triy lipou, rod lipou dan latet. Me sinon sa, ena so zour ki asize, koup lisou, koup brinzel, met tranpe, koup mang pou met sek, tou sa bann zafer la. Zot ti fer sa 4 er, lerla bwi dite, batat pe bwi, maniok pe bwi, ena friyapin pe bwi, me lagrin zak pe bwi. Pou manze 4 er, sa nou 4 er sa, Klo, hein. E lerla bann pie kafe kot zot, nou, nou ti ena nou pie kafe, lerla kas kafe, plis kafe la, tir lagrin la, met enn kote, lapo la, met enn kote. Mem ki ena bon kafe, move kafe, parski seki lapo la osi, zot fer kafe ar sa, hein. Ti ena kafe, kafe. Pa bien. Kafe lapo? Hein? Kafe lapo? Wi, me ena kafe ki pa bon, sa, me ena kafe bon marse, Claude, parski ena kafe kraz lapo. Kraz lapo kafe. Ala, get, Rose Silva pe dir, atann, mo rapel sa, lepok momem, mo ti pe brod leyet. Donk, tu vois, donk, ena, tu vois, donk, mo pa ti konn brode, mwa. Mo pa ti konn brode, me mo ti koud leyet dan lame. E Claude, lot zour to ti pe koz linz groses, mo ena mo rob groses, hein? Ayo! Ala, gade. Ena 24 an, wi, touzour gade. Mwa, mo ti pe koz linz lekol. Mo ti pe koz linz lekol dan mo lemision. Donk, epi, efektivman, bann dimoun, ena de trwa dimoun inn gade, se vre, efektivman. Wi, ena tou, hein. Mo ena leyet mo garson, gagn 24 an, mo deza koz sa lor zistwar lontan. So labarb tou ankor ladan, inn atase dan larmwar la. Bonswar, love. Alor, la ki nou ti pe fer, nou kontign sa, apre la nou get bann mesaz bann dimoun la, Claude, get bann mesaz Soso. Lerla ki pa fer la, triye bred, lerla koup brinzel, lerla marsan pwason pase, tan marsan pwason pase, lerla mem ki mo tonton dir ou, li vann pwason, li aste pwason sale, parski tan li pe vann pwason kato, tiribe, sourizien, kouma dir, sourizien, viel, sipa ki zafer la, pe vann. Seki ena kas aste, Claude, bann vwazin, vwazinn. Lerla seki pena kouma nou, zame nou ti ena. Nou, lerla nou kone taler kan bann la pou frir sa latet la, nou pou gagn sa la, nou. Nou, nou pou gagn sa latet la pou nou fer, lerla fer enn bouyon latet pwason, met sa dan bred mouroum. Sa ti fer, wi, toutafe. Ti ena sa dan Pointe aux Sables, mo'nn trouve sa. Mo'nn trouve kan nou al lapes, mo tonton, nou al lapes, nou, letan nou al lapes, apre koup pwason la, ena bann latet garde, nou, bann la, me, e bann la, defwa, zot pran, nou, nou ti pran latet la, nou ti met dan bouyon pou gagn sa gou la, e la, apre, ena dimoun, zot pran latet la, zot, anfet, se zot manze avek sa latet la mem, zot fer zot kari, zot bouyon, et cetera. Donk, toutafe. Wi, be, lerla, nou, nou zanfan, nou ki nou fer? Nou res enn tigit lor pwason, oubien mo kontigne, tout fason, enn dan lot nou pou koze. Nou ki nou fer? Bann paran pa'nn koup mang, inn met sek la, letan bann gran dimoun la pe koze. Nou sove, nou pas deryer lakaz, parski met lor lakaz, parski nou tro kokin. Met bann mang, frisiter, tousala pou fer zasar. Met sek lao lor lakaz, lakaz tol, to kone kouma sa soley la tape. Wi, non, me met lor lakaz pou enn lot rezon osi. Bizin met sa lor, wi, lor tol, lor tol, me met sa osi pou bann kabri pa vinn manz ou bann zafer, ou bann lisien, kabri, tou bann betay pa vinn kokin, pa ke betay, ena bann zanfan osi. Nou mem kabri la, Claude. Donk, tu vois, e wi, wi, se vre, bon, wi, ti ena marsan latet pwason osi, Marie-Christiane. Me, wi, mem sa, latet pwason, latet pwason. Ki ou mande marsan latet pwason, non, pena lake. Non, ena zis so lake. Pena so milie, non. So lake seval. Ki Love pe dir la? Pi mo pa konpran zafer. De lake seval ou ankor zanfan, Marie-Rosine, ou ena rob groses tou. Ah, me wi, enn ti zanfan sa, hein. Nou, on est toujours enfant, non? Nou touzour ena nou kote zanfan, donk, hein, ki ou dir? E Claude, enn semenn, mo'nn mazinn sa zistwar lontan. Mo ti fini dir pou semenn dernie, apre nou'nn al lanterman larenn. Me sa, la enn semenn, mo gagn bien letan pou met tou dan mo latet. Mo riy mo tousel. Vremem, Claude, mo riy mo tousel. Alor, maniok patat, friyapin, Rose Silva pe koz sa. Wi, wi. Mo'nn trouve. Alor, lerla ki nou fer, nou mont lor lakaz, deryer, ena kokin sa bann fri ki'nn met sek la. Si par maler, to, nou'nn fini koumsa, sa osi kokin la, Claude, fer koumsa, lerla. Pran sa, avoy dan labous, to kapav toufe la. Parski pa kapav. Bon, tibout, tibout pou tro tarde, parski nou bizin devan gran dimoun. Nou pa ti kit nou gran dimoun, toultan nou ti asiz devan nou gran dimoun. Nou bizin la. Me enn sel kou, kouma pa toultan gran dimoun la pou rod twa li. Aster la, tou gran dimoun pa mem kone kan zot inn gagn zanfan. Zanfan inn fini sorti osi, pa kone inn gagn piti. Mwa, mo ti kontan kan ti avoy mwa al met sa, mo ti kontan kan ti avoy mwa al met sa lor lakaz la. Parski letan mo'nn al mete la, pa bizin dir ou, mo met enn, mo pran enn, mo met enn, mo pran enn. Parski anfet, kan nou ti ete dan Pointe aux Sables, so la, sa ti bout, sa ti moman mo'nn pase Pointe aux Sables, enn zoli moman terib. So la tol lakwizinn lor lakaz, li an pant. Wi, dan lapant koumsa, wi. Wi, li an pant enn tigit, e zisteman, to pa bizin boukou defor pou to mont lor sa tol la. Me tol la, me selman, tol la, bizin monte avek savat, kan mont pie ni la. So, so, so. Lipie brile. Lipie brile, la, la, pe etal, tou sa bann zafer la. Apre, bizin veye defwa, parski zozo. Bann zozo. Zozo vini, vinn manz, vinn pike, sa osi bizin fer atansion. Hein. Mem zozo. Me Jean-Claude, si nou pa'nn donn nou frer, nou ena vre sa dan nou labous, to pa'nn donn enn par maler, enn tour twa. Bann la pe kokin mang lor lakaz, to, letan to mars sa tol la pou to sove. Bann tol la telman finn kouma, kouma sa apel, kouma papie mouslinn. Tann, tann, kakarak lor tol. Defwa, anfonse, si tol la inn pouri, anfonse. Wi, anplis dan sa tol la, palang, palang, palang. E, pa grav, kouma to al monte pou al kokin, swadizan, to pe anvi bann zanfan la. Tande, tann sa, sa fer kling, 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 kling. Se ki pe fer la? Voler mont kot twa, to pa mem kone, si pena kamera, to pa kone. Alor, dikou, letan la bann, ki zot pe fer? Gagn bate lerla, Claude. Gagn bate avek sa bann kokin ki kokin la. Me aster mo pou dir zot, ki fer mo'nn kwaf koumsa. Me letan bann gran dimoun ti pe koud, dan tou landrwa, to bizin enn modis la, enn tayer laba, to partou. Pa bizin al lwin sa, bann gran dimoun la pou tourn ou la. Tayer la, lamem la. Akot tayer, aste enn tigit koupon pou fer lorye, lerla bann ki pou al kot modis. Al kot modis, ki Jean-Yves inn dir, abit pa lwin. Non, non, non. E pe dir bann betiz, pe dir ki mo ti abit pa lwin Golden Tourist. Le pir, sa ki pir dan zafer la, li pa fos, li pa fos. Laverite. Mo ti abit kot La Poudrière. Mo pa ti abit Golden, mwa. Mwa kot La Poudrière. Donk, bien lwin. Se an tou ka mwa la. Kouma sa va, lami? Alor, lontan ti ena modis la, pa lwin, devan laport kot nou asize. Mo dir, bann pie la ti pous expre, bann pie la pa ti plante sa, hein, lagrin ki'nn pouse sa, hein, met lagrin, manze, zetwal, mang, plante. Enn bizou spesial a Dani pou tou seki se pas la. Salut, Dani Martin. Dani, alor, dikou, pe dir ou salut, al dir mo konn ou, pa fer nanye. Non, me vwala, bann kamarad sa, donk, vwala, donk, Letan nou mama dir nou pou pegn nou seve, ki pou fer? Dir nou al kot modis, al sers latwal pou fer seve, pou fer riban. Pa seve, zot pe fer mwa agase, bann zanfan fer mwa gagn ase. Pou fer riban. Lerla to al kot modis, to al ramase, lerla mem ki nou gagn sa bout sifon la, lerla met dan seve. Bann dimoun ki'nn donn pou fer zot rob kot modis. Letan zot tour pase, dir, get sannla la, li, mo rob mo pa ankor mete. Li'nn fini met so riban dan mo riban dan so seve. E lerla, defwa pa gagn bon bout kot modis. Gagn bann bout koumsa, kouma to pou fer pou to gagn riban? Kouma to pou atas seve ar sa? Lerla nou pran nou sizo. Gagn kou la, Claude. Tay sannla la, hein, wi. Lerla nou pran nou sizo, nou koup li. Nou koup li. Nou fer li vinn long. Nou fer li vinn long. Lerla fer koumsa, dousma, dousma. Atann, kot li. E, pa pe tou kler, bann la. Mama. Lerla li vinn long. Lerla trap sa omilie kot inn ariv so ti bout la. Lerla to atas dan to seve. Lerla mem ki zot trouve mo'nn fer mo soz. Wi, fer kwet. Kot seval. Hein. Ti atas dan seve, ti avoy nou kot modis pou al sers riban. Latwal pou fer riban. Me ena fwa modis, zot pa ti kontan met zot latwal deor. Zot dir koumsa, parski dimoun la pa ankor met so rob, pa pou kapav. Me mwa, mo ena mo sak koupon la, si to anvi pou fer riban, Claude, vini, hein. Wi, me nou met riban dan mo seve, mwa. La, zafer ou la. Fer tres apre, met sa riban la, vremem. Mo fer enn ti riban, mo fer enn ti kout mesie dam, mo fer enn ti riban, li pou zoli kanmem. Alor, dir ou avoy nou kot modis, apre sinon sa, lerla latwal kot modis amene pou fer koupon, avoy nou kot tayer. Kot tayer osi ramase defwa, gagn bann bout, bout bobinn difil koumsa, ki'nn res enn tigit difil, tayer la pa'nn trouve, inn zet sa dan soz. Inn zet sa dan so bwat koupon. Bann espes bobinn difil vid la, sa met dan bwat koupon. Pa fini, defwa to gagn sa osi dan bwat koupon, sa. Sa. To gagn sa dan bwat koupon. To trouve la? Wi, wi, wi. E lerla ki pou fer, to vinn lakaz bann gran dimoun la, pe asize, seki pe triy bred, pe triy bred, lot pe donn zot kamwad, zot inn fini koup zot legim, pe donn zot kamwad koudme. Lerla, to asize, triy koupon, fer lorye. Me defwa, si ou pa'nn bien triy koupon la, ou'nn fini fer, ou'nn gagne, defwa, to pe fer koupon la, si pe tire, pe garde la. Pou garde, pou met dan seve pou al lekol. E lerla ki pou fer, fer lorye, e to pe dormi aswar, Claude. Ou santi enn zafer pe rant dan ou laservel. Me defwa tayer so zegwi, modis so zegwi pa'nn tom dan koupon. Kouma triye to pou triye? Dir ou koupon, pe dormi, tann kriye, ay! Fini, lerla tir zegwi, zegwi dan latet. Oubien zegwi, zegwi inn pik zepol, pa kot inn pike. Mwa, mo le zis enn sel koupon, mwa. Ou dwa avoy mwa enn sel koupon, kot mo kapav, enn tipe long, selman kot mo kapav fer enn rozet. Donk, enn sel koupon, kot mo kapav fer enn rozet. Avoy mwa enn sel, kot kapav fer enn zoli rozet. Ena enn pake koupon. Bon, non, li inportan pou mo fer enn kado, sa. Donk, enn sel koupon, kot mo kapav fer enn rozet. Sa longer la ase? Non, non, fode enn tipti, pli tipti ki sa. Ou zis pou kapav fer enn zoli rozet. Be la, ena rozet la, Claude, wi. Ah, mo gete, mo gete, mo gete. Wi, zoli, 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 zoli travay. An plas, an direk, Claude. Wi, mwa, zis enn sel, mo bizin. Zis enn sel. Ala. Alor, fini, ti fer lorye avek koupon. Aster koupon kot tayer. Me mwa, mo kouzin mem ti tayer. Dan nou fami, ena tou nou, nou konn tou nou. Mo kouzin mem ti tayer, linn defin, podiab. Aster koupon kot li, me selman tayer la ti dir ar ou touzour, mo kouzin dir ar ou, kan ou koud, zame ou donn ou ledo lor lari. Wi, la mo pe koud, la mo masinn la, la. Mo figir pou laba, kan to rantre, mo bizin tourn. Ti dir ar ou koumsa, zame ou donn ou ledo lor lari kan ou pe koud. Si enn dimoun vini donn ou enn kou lor ledo, ou tonbe, ou mor, ou pa kone kisannla kinn touy ou. E vre, mo trouv masinn deryer. E touzour avek ou, ou touzour mars ek ou zouti ou, madam. Ti dir ar ou partou, fini koud, bann zafer, atann, mo esey montre bann dimoun an gran la. Gete, get masinn madam la. Madam dan masinn, zegwi dan masinn. Zegwi masinn, aret roul san masinn. Voilà. Lamanier ou pe roul sa, ou pou al tom dan. Alala. Alor, wi, Claude. Dikou, sa bann zafer, kouma mo pe dir, kwi manze, e lagrin zak, letan pe bwi sa lagrin zak la, to pe anvi manze. To pe vreman anvi manze, me defwa bizin kokin. Kokin pike, ah, gete sa lagrin zak la inn bwi. Lerla pran fourset, sanse pike. Lontan pa ti ena fourset osi, pran tipe flit so, flit enn baton, flit li bien pwint. Al pike. Me mwa, mo konn enn vwazinn ti apel Tantinn Baba. Mo'nn deza rakont sa dan zistwar lontan, petet tou dimoun pa'nn tann li. Tantinn Baba met so gro pwa bwi. Ok? Alor, met so gro pwa bwi, se pa depi 6 er la. La, li ti ena enn lisien, mo'nn bliye kouma lisien la apele. Sa lisien inn kas lasenn, inn ale, li fer letour Terre Rouge, li al bwi so lisien. La, tout la, la, li met sa gro pwa la bwi, a sak 5 minit, 10 minit, li ale, li pike. Li gout enn. Li pike. Li gout enn. Mazinn nou pa ti ena tempo, ti met lor dibwa alepok la. Li pike, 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 tan gro pwa inn bwi, dernie la, inn bon bwi. Inn bon pou kwi manze la, pou kwi gro pwa la, pou frikase. Res zis dilo, li frikas so dilo, li soz, li manz frikase dilo gro pwa. Li manz frikase dilo gro pwa, Claude. Mo dir, oh, e, se ma lontan la, extra. Asiz anba sa pie la, la ki to konn zistwar la. La Morirenn pa la, kan Morirenn vini pou rakont zot kot li'nn konn zistwar gran dimoun, li dir ou anba pie longann kot so granper ti kwafer. La ki ou tande, la ki ou kone, me selman nou ti devan lizie nou gran dimoun, Claude, hein? Nou ti devan lizie nou gran dimoun. Alor, Dani ki'nn dir, hi, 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 Claude, Jean-Yves, salut, Michael. Met enn ti zot mesaz la. Non, non. Moi aussi, sans les nouvelles technologies. E se vre, nouvel teknolozi, aster la, nou tou nou servi li, hein, la, nou mem nou pe servi li la, Claude, malgre nou met mo laz ek to laz, avek laz Jean-Yves ansam, ki to pe montre dimoun tou. Non, ena dimoun dir si kapav met enn ti kwet dan mo seve, avek mo bann ti seve la, pou mo kone si mo kapav met enn ti kwet ladan, zot dir mwa anlev sapo pou mo kone. Sa mem Rosine dir la, mo montre li, mo pa kone, mo gete ou mem, pa, me vwala, me mo bizin enn sel, mo'nn dir. Wi. Kan mem met mo laz, to laz ek laz Jean-Yves ansam, nou fer li 180 an. Me selman nou pe bizin servi li. Nou pe bizin servi nouvel teknolozi, me fransman, la nouvel teknolozi inn fer nou bliye tou zafer lontan, me se evolision, hein, nou aksepte, hein, parski mwa mem mo servi li tout lazourne, hein, petet mem plis ki bann zenn, mo servi li. Me se vre ki nou pie longann, nou pie lafours, nou pie leksi, nou pie filao, nou pie mang, inn ranplas sa bann nouvel teknolozi la, inn ranplase par sa. Me mwa, mo ankor ena mo pie mang. Ena pie, non, inn koupe pie mang, inn koupe, inn koupe, inn koupe, pena, pena. Pe koz dan kot. Inn koupe, inn koupe. Ti ena enn pie longann, letan mo pa laba, enn dimoun pran, vann mo pie longann ek marsan longann. Inn tire, pena, pena pie kot nou, ti ena enn pie mindi osi, nou'nn tire. Me tousala trouve ki ti ena mindi letan sa. bann mizilman ki ti abit anfas kot nou, bann Laskar. Lerla nou al kas nou mindi, nou kraz mindi pou zot met lor zot lame, nou pa ti ena drwa mete sa lepok la, ti dir bann katolik pena drwa met mindi. Alor, lerla nou ti kokin, kokin, nou met lor nou lame, kasiet lame deryer ledo, parski nou met mindi. Tousala ti fer sa lepok la, 4 er, lerla pe kraz mindi, sipa pou ena maryaz, sipa ena enn fet. Defwa bann mizilman la, pou nanye, samem zot dekorasion lame, sa zot pou fer zot mindi, nou al kraze. Lerla nou pran ti baton, nou osi met mindi lor zot lame, nou osi nou anvi mete. Mo konn met mindi, mwa. Me selman nou pa ti ena drwa mete. Me aster la, mo mete, kan mo al Moris, mo mete. Mo al Grand Baie la, dan bazar Grand Baie, laba deryer, dan Gran Bazar, mo al met mindi dan mo lame, hein. Nouvel teknolozi. Apre, ki to ena ankor, dir mwa. Enn servis midi. Mo pe get bann mesaz anmemtan, mo pe, enn pake mesaz, hein, zot pe anvoye la, hein. Ouh! Be, ena enn pake, pake, pake. Kan koud non, love, mo pe gagn pares pou mo tir mo lede, parski kouma mo an demenazman, mo ena boukou karton, mo lede dan karton. Mo gagn pares pou mo tir mo lede, me mwa, mo pe koud san lede, mo kapav frize san lede, hein. Kot zegwi dan ale? Zegwi perdi. Kan zegwi perdi, ki zoli. Lerla nou ti pe rod lema. Nou ti pe rod lema pou nou ramas nou zegwi. La, mo pa kone konbien zegwi mo'nn fini perdi depi mo pe koud. Toulezour mo aste zegwi. Toulezour mo aste zegwi, me se vre ki mo pa servi lede, love, mo koud san lede. Me kan koud san lede, la, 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 si zot kone konbien pwin ena dan mo ledwa la, kone konbien disan inn koule dan mo lame depi le 6 zin la. Lot zour, mo pe get Jean-François Colette pe fer so lemision lor toradio.tv, li fer mwa riye, sa kout li fer mwa riye la. Mo pik sa zegwi la dan mo lame. Get mo pe fer lede ek mo lame la, hein. Mo fer ek mo lame, mwa. Voilà. Ek to lame? Se pa ek to zong, non? Non, avek sa bout ledwa la, la, la. Me ki arive sa mem? Ki fer, li fer lede? Me li dir sa kantite la, ou a dir enn korn ki'nn pouse la. Non, li pa dir, li mou, Claude, get sa, telman li mou. Be lerla sa latet zegwi la kas to lapo. Be se sa, li rant dedan. Be wi, be get konbien trou ena dan mo ledwa la. Parski mo pe gagn pares pou al fer lede. Sel dimoun ou donn li bwar, letan li met so lame koumsa, li fer larozwar. Atann, Jean-Luc finn dir, antouka, bien zoli kouma Rosine avek so dekwe tras resanble zanfan lekol. Me wi, mo'nn met sa pou nou gagn nou bann lide lontan, kouma nou ti fer, parski mo pa'nn demel seve, non, e la, hein, gete. Pa'nn demele. Apre, mo'nn met sa osi pou mo dir mersi enn madam ki apel Marjorie Manuel. Se gras a li ki Zistwar Lontan existe, Claude. Se gras a Marjorie. Souvan mo pans li. E mo dir, sak fwa kan mo ti pe fer prepar mwa pou Zistwar Lontan, mo fer enn foto, mo avoy li, mo telefonn li, mo montre, dir, "Wey, koumsa, to fer sa koumsa, bien bon, fer koumsa." E mo pans li ki gras a li, Zistwar Lontan existe, e lerla mo kontan fer bann ti zes pou fer riye, parski nou la pou riye, Claude, hein? Wi, wi. Nou la pou riye. Antouka, ena boukou dimoun pe get nou, dir zot mersi, zot inn rezwenn nou. Alor, waw, lasanson, kisannla ki'nn koze la? Super, Jean apel sa mem, li pe koud zip sega. Wi. Pou twa, ok. Alor, dir mwa ki mesaz ki ena, Claude? Be, donk, vwala, mo kapav dir enn tipe bann mesaz, nou kapav, to inn ariv la, gete, apre, to tann, ena Love pe rod Morirenn li. Apre, donk, Marie-Rachel pe dir mo bizin pins pou met riban dan sapo. E sirtou, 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 ti ena enn ti mesaz mo ti pe anvi mete la. Vwala, ena Marilyn ki pe dir, mo'nn bien gagn, mo ti a voudre nou met sa, mo'nn tro bien, mo'nn bien gagn bate ar mo papa akoz mindi. Mo pa konpran kifer. Akoz mindi, mindi. Wi, mindi, me kifer? Se trik sa, kouma zot dir sa, ene. Wi, lene sur la main la, tou sa. Me dayer, mo pa kone kot sa sorti. Li dir li gagn bate akoz mindi. Donk, wi, me parski nou pa ti ena drwa met mindi, nou. Bann katolik. Wi, bien sir. Bien sir. Sa mem, ok. Sa akoz mindi. Nou ti gagn bate, gagn bate, Claude, bann katolik ti gagn bate ek papa, ek mama, akoz ti met mindi. Savedir nou ti ankor ena lespri bloke sa lepok la. Bann la, zot mizilman, zot ki met mehndi, nou, nou ti bizin met fiti lor latet, bann Indien ti bizin met sari, bann mizilman ti met tous odni, bann zot pagn enn lot manier, si ena ki gran dimoun tamoul ki la avek nou, zot sari, enn lot nom apel zot sari. Zot ena enn larz bann dan sa sari, bann Madras, hein, mo pe dir bann Madras, bann Indien, ena bann seki marye, ti ena enn fason met zot sari, ena enn lot fason met sari, tourn pas par deryer, ena pas par devan, ena dir, oh, bizin met sa lerin la bien deor, parski pa pe trouv bien, bizin lerin deor kan met sari. Aster la, tou sort nasion met sari, lontan dir ou, sari pa'nn fer pou enn fam kreol, koumsa mem ti dir sa, hein? Koumsa mem ti koz sa lontan. Sari pa'nn fer pou enn fam kreol. Aster, mwa mem, mo met sari kan mo al dan enn fet indien isi. Kan ena bann lapriyer indien, nou ale, mwa, mo tifi, nou ale, nou met sari, nou fer parey kouma zot, nou ale. Alor, ti bien, mo ti gagn bate avek mehndi sa, Marilyn, apre ki to ena? Pik zegwi la dan enn bouson. Vwala, Jean-Yves, zisteman. Si zot trouv bien lao la, ena enn soz nwar lao. La. Ena enn soz nwar la. Lontan nou ti pik zegwi dan enn bouson. Me mwa, telman mo perdi, get mo bann zegwi kote la, dan latwal. Dan latwal, oubien pik li dan bobinn difil la. Pik li dan bobinn difil la pou nou pa perdi li. E aster mo fer zot riye osi, tan ti ases koupon kot tayer, kot modis, Klo. Lerla ki nou fer, pa'nn fer lorye avek sa koupon la, kan nou linz inn defer pou rakomode kouma ti fer. Al kas lorye, al rode si pa ena bout bout difil ladan pou koud linz. Koumsa, hein? Sa kalite manier la nou fer. Telman, dire lamizer, lapovrete ki ti ena dan Moris, kwa. Kisannla, kwa? Kisannla, kwa? Kisannla kwaf la sa? Ki sa kwafir la mo krwar pe dir la? Sa kwafir la pe rakonte kouma lontan ti al kot modis, ti ramas riban pou met dan seve, pou fer ke seval. Sinon sa ti dres seve la, apre ti met li dan bout seve la, la riban la. Sa osi mo kapav fer, enn bout riban. E mo pe koud sa, hein, pa, atansion zot krwar mo lakaz, zot dire onn zis avek koupon, akoz mo pe koud sa mem, hein. Pena riban, sa nou tir zegwi ladan. Me se vre ki nou ti al rod, nou kas nou lorye. Kas lorye pou met, pou fer, pou rod difil pou rakomode. Vwala, kapav met enn bout anba, hein, zot pe trouv tou mo kouler latwal la. E mo ti kontan met mehndi lor zong. Wi, ti met lor zong mehndi. E mehndi se enn remed sa, hein. Met lor dimal osi, hein. Kan gagn panari, ti met mehndi osi. Me ki li fer? Ki li servi sa? Li servi tousala? E normalman, li ris sa lamatier ki ena ladan la. Li ris sa dipi la, hein, li met anba, tou lontan ti met enn lao, enn anba. Wi, vre, vre. Technicolor. Alor, ayo. Atann, ena twa, zisteman, Marie-Rachel, kouma ou kapav koud san lede, mwa pa kapav. Wi, me se zisteman, lontan kan to lede inn perdi, Rachel, inn donn twa sa, to al aprann koud, to lede inn perdi. To pa pou dir nanye la, to pe al koud koumsa, hein, me mwa, mo'nn telman perdi mo lede, parski mo papa ti kontan mo aprann koud, hein. Telman mo'nn perdi mo lede, ziska lan dernie, to bizin koud ek to lame, ki pe gagn dimal plore. Me telman mo'nn abitie. Selman Klo, se vre, kan to koud ek pena lede koumsa, ofiramezir to koud, to koud, to koud, enn moman lapo la vinn dir. Wi, be wi. Li vinn dir, to pa santi, to pa gagn dimal. Me apre kan to aret koud, lapo la sorti, lapo dir la kas. Wi, gagn konn lor la, parski mwa, mo ena, mwa, me mo ena parski akoz lagitar, telman mo'nn zwe, mo'nn zwe lagitar, sa, li vinn dir, dir, setadir, nepli ena, mo nepli ena lanprint la, dan sa bann ledwa la. Donk, mwa, mo kapav fer, mo kapav al kokin, mwa. Mo nepli ena lanprint, mwa, ladan. Donk, pe dir mwa, si mo kapav koud enn choli pou li, mo pou montre twa zis so anba, mo pou montre twa so lao, parski enn model inik sa. Ena enn choli dan mo lame. Ayo, kouma pou fer sa, mo kasiet sa la. Klo, koz touzour, Klo. Wi, mo pe koze, mwa. Mo pe kasiet model la, mo pou montre li zis so lao. Wi, montre lao, ou kone ki anba la, hein. Anba la, non, mo pe kasiet so, seki pa bizin trouve andan. Ba wi. Dan mo latelie. Anba la pou nou. Ah, choli, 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 choli. Pa kapav montre plis ki sa. Vwala. Ebe wi, hein, ena bann copyright la. Ah. C'était interdit de quoi, Marilyn? Ben, Diababa. Ah, c'était, non, mo panse pe koz par rapor a Mandy, Mandy la, li ti ve dir, c'était interdit. Peut-être, ouais. Ok. Ah, donc, c'est ça, Mandy, oui. Oui, c'est ça, Mandy. C'est vrai ki c'était interdit pou bann katolik, mo panse ki bann katolik kone. Ki sa pe dir, mo pre pou vinn teknikolog, mo pou ariv bon minit. Mo bizin riye. Hein, Claude, si to bizin enn rozet pou met riban, mo kapav donn twa sa. Samem ti pe dir, retir so sapo. Retir so sapo. Me non, zot tou pe koz lemo riban la, lemo riban. Be mo demann enn sel riban, mwa, mo kone. Be kifer mo demann enn sel riban? Lapena, mo pa kontan met seve long koumsa, mwa, mo kontan mo seve, voilà. Donk, me mo bizin enn riban, se tou. Mo ena riban la, Chloé, la. Ah, sa na, mo gete, mo gete, mo gete. Ouais, la li bon. Mo pe get so longer osi, fode ena enn ti longer. Enn tay, enn tay, enn tay. Ouais, voilà. La li zoli, li zoli. Enn zoli rozet. Pou fer enn kado sa. Enn zoli rozet. Ok, bien zwe. An tou ka, nou repran nou kozri kot nou ti'nn arive. Jean-Yves finn dir kousari, mwa, mo ti pik dan bone. E goute, kan koud fer koumsa, pran zegwi la, mo pran enn lot tansion, mo pik mwa, mo zegwi, zegwi Modis mwa, hein? Mo zegwi Modis mwa, pli long ki long. Lerla to pe koud, pran zegwi la, met la. Tir sa enn kou, Claude, atann. Atann. Letan pe koud, pran zegwi la, met la. Sa, si enn kout marto. Andan tou. Ouais, be se sa. Be la, ou kav kriye tou la. Non, me bone la, ena soz, ena ranboure. Hein. Ba, vo mie, hein. Dir ou pa met zegwi dan labous. Ouais. Me souvan, dimoun zot mete. Zot tou mete. Mo mete, mwa. Mo mete, kan mo pe koud, mo zegwi dan mo labous koumsa. Dir ou pa met zegwi dan labous, tansion enn kou ou nek bliye ou aval sa. Ouais. Alor, nou get enn tigit bann mesaz, bann dimoun pe koze. Nou koz touzour, atann, mo krwar rar kanmem, non? Mo ti pik li dan bobinn. Ena dir Marie-Christine Bawani, dir li, li ti pik li dan bobinn. Dan bobinn, dan bobinn difil. Apre pinn. Pinn osi avale. Mo pa'nn avale, zame mo'nn avale, me ena dimoun inn avale. Swa to met li dan bobinn difil koumsa. Li ladan. Me lerla to pli sir retrouv li, Claude, kan to pik li dan bobinn. Ena dimoun pik li koumsa, bann tayer pik lao zot, hein. Atann. Bann tayer pik lao, bann Modis pik koumsa. Nou pran enn, nou pik koumsa. Mo zegwi, mo ena li depi, pa kone konbien tan mo koud ek mem zegwi mwa, hein. Me kan mo perdi li, mo bizin rod lot zegwi. Lerla mem to trouv mwa galoupe al aste zegwi. La bann zegwi la, la mem dan koupon la, si ou vinn sers koupon, kot mo pa fer lorye la. Ou bizin vinn ramas, vinn triye tir zegwi ladan. Alor, nou kontign zafer ki nou ti pe bwi patat. Dir ou lerla, Claude, plant batat la ti plante dan lakour sa, hein? Nou ti ena nou batat dan lakour, kan li pe tro file, li pe vinn kot lavarang la. Lerla kas so leker, anpes li file pou rant dan lakaz. Les li tourn, sinon tourn li, fer li al lot kote. Kot ziromon parey, si to pa les li, to pa les li file, to bizin kas so leker. Me kan to kas so leker, to pa pou gagn ziromon ladan. Sa to pa fer. Lerla nou plant nou maniok, maniok la dan lakour la, mem letan pe fin koumsa. Adir maniok la ek patat la, zot konn zot lepok ki zot pou revini, ena bann repous. Bann repous la ki pa bon sa, ena rasinn ladan. Letan to pe kwi batat, to pe manz batat rasinn, to fini kone repous. Lerla, koup sa friapin la, asize, bwar sa dite la, enn dimoun ti mete taler la, la. Mo pe riye, Jean-Yves ki'nn dir la, mo krwar li bizin met linet. Li pe dir kilot pe sispann deryer Rosie. Se pa grav, kan mank lanbians, me nou bizin koz pou tou dimoun konpran. Mo pa pou kapav met lanbians, zis lanbians, me lanbians pou vini la, Top FM Fans Club Mauritius. Lanbians pou vini. Alor, dikou, Claude, letan met lanbians, Claude. Lo baz. Non. Me lanbians la mem la. Sa mo dir twa, ekout sa, ki to ena pou reponn a sa, Jean-Yves? Ki dir? Li pe dir twa koumsa, kilot pe sispann deryer Roseline. Pe dir kilot. Ah, kilot zone. Gete, rouz, ble, zone, Ver. Ver. Voilà. Pa kilot. Zonn la anba masinn, zonn la anba masinn. Voilà. Ena enn ti mesaz, nou fer enn ti aparte, parski efektivman, Marie-Rachel ti pe dir mwa sa, letan nou pe koz koud, li dir, li pas so sincères condoléances à la famille Henri Lascar, plus connu sous le nom de Moumoun. Li ti enn bon tayer, li ti travay ar mwa Moris dan lezane 80. Donk, nou, la Radio 230, nou tou zwenn nou a sa ti mesaz la e a la fami Lascar, an tou ka. Voilà. Kot linn desede? Bann dimoun dan Curepipe kone, devet sa. Donk, desede Moris? Wi, wi, bien sir, Moris. Donk, voilà, donk, ti enn gran tayer. E tou bann Curepipiens, zot, anfin, pa ke Curepipiens, zot tou kone, enn pake kone. Voilà. Mersi, Rachel. Nou sincères condoléances à la famille, nou osi, hein. Ah, Jean-Michel Labonne pe dir, mo'nn gagn loner akeyir Madam Maris yer dan program Kaz Danta. Wi, wi. Anfin, akeyir dan le sans, se li met enn ti mesaz. Letan nou ti pe, wi, ben voilà, mo pe, an fet, pou et kler, mo rakont zot laverite, mo ti kot li, mo pe aprann li al lor internet enn tigit. Pa fasil, hein, pa fasil pou al get radio, defwa, pou li sanz so lide, kan li kot li, ben voilà, mo explik li kouma li kapav fer pou li pas enn ti letan ar nou, kouma nou pe fer zistwar lontan la. La, mo pa kone si pa li, Aster ki montre depi letan to'nn aste sa pou li la? Wi, be non, be, to kone, li pa lor soz, li pa lor Facebook, li pa kone, li pa konn sa, li pa tro kontan sa. Donk, se gagn, non, sa depi to'nn fer so kont, mo kone, hein. Bon, Claude, Sébastien pe dir nou enn zafer. An tou ka, si ou konn ton Fanfan, ou konn mo tonton, parski ton Fanfan, se mo tonton. Ti pe rakont zistwar lontan, mo espere sa mem ton Fanfan, Fanfan ki ti sant sega. Bonswar, Siliman. Atande, mo'nn perdi li. Mo'nn dir li. Voilà, Samuel. Alor, Siliman Abdul, bonswar. Apre, nou ena Marilyn, dir linz prefere, sari, mo ena de tou kouler. Me se bien, Marilyn, parski aster la, nou nepli dir enn sel relizion ki met enn linz, tou dimoun met tou aster, aster la, mo mem, mo dir twa, Claude. Mo pa'nn etone, e mo ti kone ki sa enn zour pou arive. Mo'nn al pou Pak, lindi Pak, mo ti al fer enn live pou Radio 230 lor Mont Choisy. Mo trouv bann tifi mizilmann inn met short, inn met jean. E koumsa, mo kontan zot inn fer koumsa, se pa sa, mo trouv levolision ki'nn arive, parski nou bann vwazinn ti met zis ti sourni. Bonzour, Eric. Alor, Nathan ki pe dir nou bonzour, ki tem zordi? Zordi nou tem, Nathan, se ki lontan nou ti asiz anba pie, nou ti fer tou nou zafer, gran dimoun ti triye lanti, ti triye bred, ti koup legim, marsan pwason pase, lamem kit tou, lamem galoupe al aste, marsan mersri pase, me 4 er, nou, 4 er, kot nou ti pe bwar dite, manz friyapin, manz patat, manz maniok. E defwa, samem ti repa ki nou pou gagne osi la, hein, Claude, hein. Bon, pou les twa, bon, pou les twa. Y a pas de souci. Voilà. Alor, ki Rachel inn dir, Claude, aret fer to chochot. La, inn dir lontan, se anba pie ki nou ti asize pou komere. Voilà, le tem, seki nou ti dir. Lerla ti komere, la, mersi, la, sa revini, parski ti ena inpe dezord taler la. Lanbians la revini, to pa finn ale. E se vre ki tou, nou ti asize, nou ti fer, nou ti komere anba pie. Kot la, ti ena pie tamarin, nou koz anba pie tamarin. E nou, mo pe dir nou, nou gran dimoun, hein, parski nou, nou pa ti pe komere alepok la, nou pe zwe anba lipie nou gran dimoun. E ben la, nou dir, get sa, nou pe fer mo komer, la ki donn, lot inn gagn ti baba, donn lot batize, la vinn mo komer, marenn mo zanfan, vinn mo komer, e nou ti pe komere, sa mi dir, e aret fer komer la, donn pe koze kouma enn komer. Sa lontan, bann ti zenn ti al get lepasan, nou deza koz sa dan zistwar lontan, e sa, se ti enn moman, 4 er, kot tou dimoun inn rantre, inn sorti travay, seki inn fini al lave larivier, inn vini, ti asize anba pie tamarin, anba pie longann, anba pie lafous, e la osi, bizin fini avan 6 er, lev anba sa pie la, parski zot dir, atansion pou ramas diab anba pie. Sa osi ti ena. E la, kot nou ti komere, pa kouma mo pou redir, hein, mo pa kritik letan aster, parski mwa, mo pe servi letan aster, aster la, ki pe komer pou nou? WhatsApp, Twitter, TikTok, Facebook, ki pe komer pou nou. Lontan ti dir, "Oh, lagazet sifon ble, lagazet sifon ble." Samem sa dimoun la ki pou pran koze la pou amenn laba. Aster la ki ou pe trouve? Dir ou, capture d'écran. Kouma ou avoy enn mesaz dimoun, zot fer capture d'écran, zot garde pou oka ou zot pa koz ar ou, pou zot kapav met sa. Si mwa, mo bizin met capture d'écran, sa, ena enn inn dir mwa, sa dimoun la pa konn koz franse. Lot zour mo trouv li pe dir, "Sa ki dir ou pa konn koz franse?" Me lavi inn sanze, nou, nou aksepte lavi inn sanze, me se vre ki komere, nou ti komere anba pie. Apre, nou ti al lor laplenn foutbol, tanto nou ti al get televizion, sa se enn lot zafer, me 6 er, bizin fini leve, parski de tout fason, bizin leve pou al kwi manze. Ena enn moman ki arete komere, arete fer komer la, leve, bizin lav lasiet, deza lav lasiet la, lav anba pie lamem, ti dilo pe koule, ti dilo pe pas divan lipie pe ale, lamem pe asize pe triy diri, lamem pe lav lasiet, lamem pe komere, lamem zanfan pe zwe dan lapousier la, lepok lasesres. Later inn vinn a karo, zot kone sa kan lapli pa tonbe, later inn vinn a karo, adire mo so koumsa mo palto. Later inn vinn a karo, lerla pe mars pie ni, pe zwe dan later la, lipie fann. Lerla mem ki mo papa toultan, mo papa selman li ti enn dimoun, li ti kapav soular, li ti kapav sever, me li ti bien gete, li pa les nou mars pie ni, to lipie pou vinn plat kouma karo tayer, met to savat dan to lipie. Apre, mo frer, mo mama dir mwa, mo de frer inn dormi ek zot soulie dan zot lipie. Parski pou zot lipie tipti, pou zot lipie sere, samem ki zanfan ti met zot ziska dormi, dormi ek zot soulie dan zot lipie. Me mo frer, mo de frer ena ti lipie. Mo ena mem mark, mem pointir avek mo frer. Ki mwa, mo swadizan, mo enn tifi, mo ti bizin ena lipie pli tipti. Parski mwa, mo ti kontan, mo pie ni la. Mo pie ni la, 47. Hein? 47? Non, mo ena 39. 39. Ah bon? 39. Me selman kan mo pou aste enn soulie pou mo frer, si mo sey soulie la, defwa mo rant dan magazin pou sey soulie pou mo frer, mo pe sey so soulie, bann la pe dir, "Me sa madam la pe sey soulie misie?" Parski nou ena mem pointir. Me se vre ki lontan zanfan ti dormi, ti dormi avek zot soulie dan lipie. Me se vre ki, vwala, nou nepli komere, Facebook, WhatsApp, tou zafer pe pran, avan ki nou vinn la avek lo, nou telefone, ena Messenger, ena tou. Lontan nou ti bizin al Cassis pou telefone an Frans. Ti bizin al Cassis. Wi, Lapos. Biro Lapos, wi, wi, biro telekominikasion. Mo deza avoy telegram, mwa, mo deza avoy telegram. Deza avoy telegram, sinon ti bizin aste lanvlop Airmail pou avoy enn let, letan dir, "Par avion, s'il vous plaît", tann ariv devan fakter. Wi, be. Avion la, "Par avion, s'il vous plaît." Me se vre ki, vwala, nouvo teknolozi inn pran tou nou zafer lontan, me se pou sa nou la, Klo, hein, pou, sel zafer, mo ena bann move souvenir ar telegram, letan bann la ti avoy nou telegram, parski telegram, se te zis pou t'anons enn lamor. Donk, kan to al Cassis, to pe avoy enn telegram. Wi, wi, wi. Lontan, an papie, ti komere, mo remet sa, hein, parski to pa ti la. Alor, Marilyn ki dir, kan ti fer de lake kan gagn bat. Trap lake ri, se vre. De lontan, bann seki ti ena long seve, Klo. Letan pa pe gagn bate ek mama, imazinn twa si to inn kokin sa mang la. Gagn bate la, to pa sove, bat to seve, trap to lake seve koumsa, rise, gagn twa pran to lake seve, parski kan to galoupe lake la balanse. E sinon sa, kan pe pegn latet. Kan pe pegn to seve anba pie la, pe asize, pe komere, lot pe pegn. Ena so zour ki ti koup legim, ena so ler, hein. Parski pa ti rod lipou dan latet kan pe koup legim. Parski okenn belmer indien pa dakor ki ou seve ouver kan ou pe kwi manze. Seve large, kouma nou ti dir, hein, nou dir ouver. Pa ena. Toultan bizin atas seve pou pegn latet, pou kwi manze. Me kan bann la ti pe koup zot legim, pe fer bann zafer la, sa ti fer zis sa mem. Apre, ler pou pegn seve, lerla sakenn gagn so zanfan met ant so lakwis, asize, demel sa seve la. Imazinn twa seki kouma pou nou la. Bizin demele, katata, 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 pe demel ar rato, va. Ben wi, sa vremem sa. Zot seve lise, met delwil koko ladan. Pas sa pegn la, lise. Me pou nou, parski mwa, ziska zordi, mwa ankor servi gro pegn, hein. Res enn labitid. Ziska zordi. Me se vre ki letan to pe pegn sa seve la, donn twa kout koksis lor to latet, kout koksis lor to latet koumsa. To dir, to pa ti kokin mang, non, pa kokin. Vini, mo pegn to latet. Mo asiz devan to mama pou pegn to seve la, donn twa koumsa. Si to pe kriye, to pa les demel sa seve la, la. Ki to kriye, ki to kriye? Koumsa, donn twa kout sa dan to seve, dan to latet, koumsa. Me bon, be, se te lavi koumsa, mo pik li dan le, ki inn dir? Marilyn? Mo pik li dan leponz. Powering on. Mo sipoze. Dan lekoud, sa. Dan lekoud. Wi, ena met dan leponz, efektivman. Paired. Alor, Marie-Rachel ki dir, mwa, mo ti pik li dan mo brasle mous. Brasle mous, nou, kot gagn letan brasle mous, nou ti pe pran, ramas koupon kot Modis. Apre, nou ti fer enn boul, nou ti koud li, nou ti fons bann koupon la ladan, nou ti pik zegwi ladan. Me latwal, defwa kan to pik zegwi ladan, li rant andan, to bizin redefer li pou to tir to zegwi ladan. Koud enn kostim ek enn mayo pou Jean-Michel, Clo, Arshad ek Milo pou le 12. Non, wi, pou ena ti zafer petet, hein, nou a gete, hein. Parey. Kapav dir zot. Alor, mwa, mo'nn deza aval pinn. Se vre, mo pa'nn avale, mwa, Marie-Christiane, hein, me ena dimoun avale, hein. Wi. Ena dimoun avale bann Modis, wi. Ki kalite pinn inn avale? Ki kalite pinn inn avale? Pinez? Pinn? Non. Bann pinn, lekel pinn? Bann ti pinez. Aster la, pinn ena latet. Lontan pa ti ena latet, lontan pinn ti koumsa. Se kwa pinn to pe rode, twa? Pinn, ah wi, pinn koumsa, wi, wi, toutafe. Pinn sa. Kouma dir sa isi? Epeng, epeng, non? Epeng, epeng avek latet la, epeng. Ah, non, non. Mo pa kone mwa sa, se vre, hein, se kwa? Atann. Epeng, epeng de couture. Epeng mem sa, wi. Pinn, tou sa, se pinn pou nou. Me pinn, li fer boukou kiksoz pou nou. An angle, pinn, ziska broket tou. Mo ena enn kouma broket la, nou pa kapav dir kouma li vinn dan bwat la. Broket, zot tou kone, hein, koulou broket. Wi. Bizin kan, atann. Mo pik li kot mo gagne, kan bizin, kot, kan mo pase. Mo pa'nn tro konpran ki Marilyn inn dir. Ena pe dir mwa aret fer sosot. Sa pou peye tou sa, hein. Pou bizin rann kont tou sa. Ah, dakor, dan bobinn, dan bobinn linn dir. Jean-Michel ki'nn dir, love, mo pe get twa, to rol la. Kan mo pou pran mezir, pli fasil. E mo pe dir zot santimet. Mo konn fer santimet kan mo santimet inn perdi. Kan mo santimet inn perdi, mo pran enn bout latwal, mo kone to bizin fer 5 milimet pou fer 1 santimet, lerla mo met ti baton, ti baton, ti baton, lerla mo fer mo santimet momem. Mo fer 100 fwa. Tayi, to kan 100 ti baton ou bizin? Ena bwat sa. 1 santimet, 1 santimet, ena 5 ti, atann. Ena 10. 10 milimet. Ena 8, ena 10. 10. To met toulede ansam. Lerla to met to ti baton. To met to ti baton. E zordi, mo bien ekipe, hein. To ti baton. Si to pena, to bizin met tou sa kan ti baton la, be la, wi, bwat. Mo konn fer mo santimet, me ki ou pou fer? Ou pe pran koud, ou fini perdi tou bann zafer. Ou pa gagn bate? Ou bizin rann santimet. Pran prete, non, ou pe pran koud. Ki ti baton to pe mete la? Ki ti baton to mete? Baton zalimet? Non, ekrir avek kreyon papie ou plim. Ah. Ok, dakor, dakor, dakor. Ok, ok, mo konpran. Si ou met, sa depan, hein. Si ou met ti baton ou mete la, li pa 1 milimet, hein. Non, ou kone, kan ou abitie, ou abitie tou enn ordinater, ou kone kot so klavie ete, kan ou pa gete, ou fini. Parey, ek labitid sa. Mo kone, mwa, mo ena sa, samem mo santimet sa. Mo kone kouma mo kone, kouma li fer tak, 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 tak. Ayo, extra diaou. Gard ta kouma sa fer. Extra. Pa ok, hein. Samem lexperyans apel sa. Ah wi. Pandan ki to koze, mo sey met enn ti, mo gete si nou kapav rant enn ti zafer. Wi, si to le. Alor, bon, kouma nou Mo pou zwenn mo de longer. Dis-moi ce qui la passe, maman, ti veux battre dans les guerres. Ti bebe pa devan mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Dis-moi ce qui la passe, maman, ti veux battre dans les guerres. Ti bebe pa devan mwa, mo sir, mo pou zwenn mo de longer. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, di, eh, oh la la la, eh la la, di, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, di, eh, oh la la la, eh la la, di, eh, oh la la la, eh. Ekout sa. Madam se ki masinn, ti madam a pe roul san masinn. Ala. Madam ki wa pe roul sa, me wa pe fer mwa gagn giti giti. Giti giti. Madam se ki masinn, ti madam a pe roul san masinn. Ayo. Madam ki wa pe roul me wa pe fer mwa gagn giti giti. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Tifi misie tete, ti a pe asize dan katchelo, mo mama pret mwa sa biron. Pou mwa si mwa navige, mo pa gaye. Tifi misie tete, ti a pe asize dan katchelo, mo mama pret mwa sa biron. Pou mwa si mwa navige, mo pa gaye. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Parol, parol ki to ti dir li, mo mama. Parol ki to ti dir li, mo mama, ye, anou retourne. Parol, parol ki to ti dir li, mo mama. Parol ki to ti dir li, mo mama, ye, anou retourne. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Di mwa so ti lapas, mama, dilo pa dan leker. Si to pe pa devan mwa, mo ser, mo pou zwenn mo delege. Di mwa so ti lapas, mama, dilo pa dan leker. Si to pe pa devan mwa, mo ser, mo pou zwenn mo delege. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh. Ti la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la, eh la la, eh, oh la la la. Voilà. Mersi, Claude, pou sa ti legim masinn, hein? Bwar enn ti kafe, enn ti dite. Ouais, ouais. Mwa osi, mo pran enn ti zi doranz parski mo gagn mo ti zi doranz. Wi. Mo ena enn ti zi doranz, mo bwar. Nou revinn lor bann mesaz bann dimoun, parski se vre ki enn moman nou sorti dan nou topik. E se vre, ankor enn fwa, pou dir, Claude, kouma sa pwason inn pase, to pe asize anba pie, koumsa to pena kas pou to aste sa pwason la. Penses-tu, comme dit français. Pense-toi. Mo revini 2 segonn, hein. Mo ena lamama ki pe sone enn ti kou, mo pe anvi kone ki zafer, hein. Mazinn zot, manz pwason pe pase. Nou, nou pena, nou kone pena, gran dimoun la osi pena. E me par kont, seki ti bien, e lasoufrans pa ti paret lor nou figir. Se vreman lasoufrans, hein. Bonsoir Florise, Alexis d'Angleterre. Nou fini sorti lanterman. Lasoufrans pa ti paret lor nou figir kan nou pa ti ena kas. Mo pa kone, petet bann dimoun la ti ena, nou ti zanfan, bann gran dimoun petet ti ena. Florise, mo ena tas mo lake seve, hein. Bann gran dimoun la, zot ti ena zot soufrans, nou zanfan, nou pe zwe. Kapav nou pa konpran, nou pa ti konpran alepok la ki apel soufrans. Me selman mwa, mo ankor ena enn douler kelkepar la, enn ti landrwa dan mo leker par la. Li ankor fer mal, la mo tous li, li fer mal ki, e bon, nou bizin kontan zordi, nou kapav dir nou pe manz a nou fin, nou ena kiksoz pou manze, pou bwar. Me mo ankor ena enn dimal la ki, kan pa ti ena. E mo krwar ki mo ena enn ti konesans kan mo trouv figir gran dimoun la, tanto inn arive, nou kone tanto pou fer nou al demande. Mem si pe asize pe plim bred, plim bred soz, bred mouroum plime, hein, bred mouroum plime. Me defwa, bann dimoun ki pe asize anba pie la, zot kone nou pena. Zot pou triange pou zot misie pa kone. Zot donn nou. Me se vre ki sa soufrans la, dan enn kote, li ankor la, me Eski sa bann gran dimoun la, zot ti pe soufer, nou ti remark li toutswit, Claude? Mo panse nou pa ti remark zot soufrans, parski nou pe zwe zanfan, nou, nou pe zwe anba pie. Wi, exakteman. Hein? Nou pe zwe anba pie, bann gran dimoun la pe koze, lerla, bann gran dimoun la lav linz, tou an plas la, parski lontan lakour pa ti bare. Lontan, nou ti kapav pas la, mo pas dan lakour intel, pou mwa kot intel. Aster pou mwa al kot mo ser, mo bizin fer letour sink, sis lakaz pou mo rant kot mo ser. E par kont, ena zis enn baraz, mo ser so lakaz lot kote la. Pa kapav. Me lontan, lakour la ti ouver, tou dimoun ti trouv tou dimoun. Asize la mem, al lav linz lot la la, al triy lipou dan latet enn madam. Vinn, vinn rod inpe lipou dan mo latet, pa kret. Sa dir ek mo mama, sa la mama dir, ki mo vinn rod lipou, vini ta, mo donn twa enn ti manze pou tanto, pou to bann zanfan. Lerla ale, al rod lipou dan latet sa gran dimoun la. Al lav so linz. Mwa, mo'nn deza trouv mo mama pe lav linz ziska li transpire. Lave, li leve, li bese. Mazinn zot ti pe lav kot robine. Bese, leve, bese, leve, so lerin fer, li leve, li fer koumsa. Me pou dir sa soufrans la, eski zot ti santi soufrans la? Me mo panse wi, hein, Claude, hein? Ah wi. Mwa, mo dakor avek twa, ti panse, zot tou ti pans sa, zot ti ena sa soufrans la. Se vre, hein, donk, me bon, se koumsa, hein, se koumsa, se koumsa, hein. Donk, me zot pa ti montre li, mo dakor avek twa, zot pa ti montre li de manier osi kler. On va dire, zot ti fer koumsi de rien n'était. Donk, nou, ki ti panse zot pa ti pe soufer? Zot soufer, non? Me mo panse, nou tou, kouma nou tou nou soufer, zot tou zot ti pe soufer, mo krwar, hein, donk pena, mo sir zot ti pe soufer, me bon, zot pa montre, hein, ki to dir, pe dir pik dan poupet. Pe dir pik zegwi dan poupet. Sa pa fer longanis sa. Longanis sa vinn ankor. Ayo, ayo, ayo. Mo rapel, mo pa kone si pa, defwa nou ziz enn dimoun dan enn fason ki, san kone, nou dir enn zafer, sa mi dir, pa get zozo par so plimaz, get li par so zozo. Defwa, mo kone mo mama ti pe atann kan ena dimoun la pa la, pou al dimande. Atann, mwa mo kone nou'nn al kot nou gramer, e pe asize la, trankil. Kouma nou trouv nou gramer, mo gramer ti enn fam saz, li al fer gagn ti baba. Kouma nou trouv li ale, nou al fouy dan so panie zepis. Lerla to pa pou kapav kokin tou, to bizin kokin zis enn gous lay. Zis enn gous lay ki to kokin lerla. Me, e pou dir ki, eski nou bizin dir nou ti per nou gramer, eski nou gramer ti pou donn nou, li pa ti pou donn nou? Sa mo pa kone, parski nou zanfan la, nou pa kapav dir sa. Apart al kokin mang. Apart al kokin mang lor latab. Wi, wi. Mo get enn de ti zafer ki mo ti note, tansion mo'nn bliye. Apre bomli. Si to'nn kokin bomli pou kwi bomli. Oubien si to anvi fer tou dimoun ale, kouma Jean-Yves dir, fer tou dimoun ale, to'nn met to bomli lor dife. E bomli la ti plise, ti tir so de kote la. La, mo ena enn zistwar lor la, mwa. Ti tir so de kote la. Ziska sa osi, kan ti tire, nou ti ramas sa osi, Claude, pou manze. Apre, la, to kwi to bomli, me sa loder ki bomli pe done la, tou dimoun kone ki to pe kwi. Ah wi, me wi, tou dimoun kone sa. Mwa, mo ena mo zistwar lor la, lor sa bomli la. Letan mo matant, fe mo matant dan Lafrans, limem ki, on va dire, toultan mo ti al manz kot li, sa mo kontan se fer manze toultan. Li abit dan le 18e Paris, mo lezot kone ki savedir 18e Paris. Donk, sa 18e Paris la, anfas, ena enn fwaye, bann fwaye afrikin. Abe sa fwaye afrikin la, toultan to santi sa bann loder la pe monte, kouma la pe fer zot mafe, bon, kwa, si zot konn sa bann repa la, mafe, tou sa bann repa la, soz. Mwa, mo monte, letan mo monte, kouma mo mont dan sa limeb la, enn limeb bien, anfin, chik, de lot kote di trotwar. Letan mo monte, kouma mo monte, mo kone mo matant pe fer, inn fer bomli. Parski sa loder la, dan sa leskalie la, sa. E tou sa leskalie, ena kat letaz ladan, inn ranpli ek bomli. Me Ben wi. Enn loder apar, sa zot dakor, mwa. Letan mo monte, mo zwenn, mo tom avek enn bann vwazin. Je sais pas ce qui s'est passé là. On dirait quelqu'un a tué quelqu'un là. Vous sentez cette odeur là ? Mo dir, wi, se bizar kouma, bizar koumsa ki. La, mo dir, wa, j'ai jamais senti ça. Bon, ale ladan, mwa, mo mete mem, li dir koumsa, vous vous rendez compte, je vais faire une plainte là. Je vais aller voir le machin, le régisseur de l'immeuble. Il dit, les gens, ils cuisent n'importe quoi. Je sais pas, ils ont pris du chien ou je sais pas quoi. Li ti ariv kot matant. Mo dir, matant, bis, ou bom li pe santi. Matant ouver laport, li dir, ayo, ferme, nou ferme la. Li ouver lafnet, parski on était, c'est au deuxième étage. Li ouver lafnet, bom li pe santi partou dan bom sa limeb la. Bonsoir, Maya. Enn trik extra sa, enn loder, enn loder, enn ti, ou fer de bom li, ping, ou gagn tou lakaz fini an soz. Tou, tou, tou gagne. Bon, alor, ler vinn ariv le moman goyardesi, me kan nou pe asize 4 er koumsa, imazinn twa, to pena kas. To pena kas pou aste, lerla enn marsan sorbe inn anvi pase, marsan glason inn anvi pase. Sa kout marsan goyavdesi inn anvi pase. Nou, nou ti al ramas goyavdesi dan La Nicolière, parski nou, nou kote La Nicolière. Telman mo'nn ramase, mo'nn rant dan bwa, manze, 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 tan mo sorti, mo nepli gagn gou. Ki gou goyavdesi la gagne? Me se vre, le marsan goyavdesi, malad, marsan makatia pase, la, ler marsan makatia pou pase. Me selman kan aste sa makatia la, imazinn ou kan ti pena lepok batat, maniok oubien friyapin, koronsol, tou ti ena. Lerla nou soz, nou kas makatia la, bout bout, ki to pe riye, Claude? Marie-Christiane dir li ti kwi bom li, lalarm deklanse. Donk, li a deklans lalarm, Marie-Christiane. Non, non, désolé, désolé, mo koup twa, me pinez, sa, se pa posib, sa. Se vre, marsan makatia, marsan glason, ki ti ena ankor, ki ti pase? Nou, nou pa ti ena, kan nou pa ti ena, nou ti al kas kann, nou ti manz kann, nou ti sik sa kann la, nou fer lasik la vinn leponz dan nou labous, Claude. Kan nou pa ti ena kas, hein, e vremem kan nou pas, mo pou dir zot, hein, mo rapel kan nou ti gagn lalimier pou lapremier fwa dan nou lakaz, ke lalimier fi, premie parol nou ti dir. Mo ankor rapel sa kouma zordi dan lavarang, be la nou fini al pey CEB, nou dir tanto pou large, nou pe atann zour gagn lalimier, parski pa ti ena lalimier kot tou dimoun, hein, nou ti ena lalanp petrol. Non. E mo ankor rapel sa. Mo ankor rapel lalimier, hein. Me mo ankor rapel osi kan pa ti ena manze, hein, Claude, hein. Ben, comme tout le monde, hein, comme tout le monde, enfin, tout le monde, ena bann dimoun inn pase, mwa, mo ena bann, sirtou bann, mo mama, dan lepok mo mama, letan li ti zanfan, be zot ti dan lager, la. Mo mama inn ne an 42, be, donk, si li ne an 42, letan li ti zanfan, ti an plin lager, zot ne. Donk, 43, 44, imazinn zot, pa ti ena boukou soz, hein. Donk, ti tre, tre dir. Foto mo bann tonton ki'nn fer larme, mo papa pa ti fer larme. Ki Marie-Christiane inn dir? Marie-Christiane dir twa, nou pa ti santi lamizer, nou ti viv li normal. E mo rebondi lor la, kifer pa ti santi lamizer? Kifer pa ti santi lamizer? Parski sa lepok la, fami apel fami. Fami ena so vre nom fami. Fami et kamarad, bann fami et kamarad, kamarad fami. Pa ti ena enn diferans, ti ena bann kamarad ki fami, fami kamarad. Sa vedir ou, fami kamarad, ena dimoun touzour pou dir, get sa, mo matant sa. Ou kamarad sa, ou pe dir mo matant, mo kouzin, mo tonton. Hey, tonton, ou pe apel li tonton, ou pe apel li kouzin. Me li pa fami ar ou, me ou pe apel li kouzin. E sa, mo pa kone si, anfin, mo pa pe antisipe. Mo kone ki, mwa, mo ena mo repons. Mo pa kone si pa li ankor parey Moris. Pou mwa, mo trouv sa dan sertin ti landrwa, me pa partou. Donk, dan sertin kalite, manier de viv ki to'nn aprann, hein. Sa apel lafason ledikasion, Exactement. E sa vinn koumsa, parey kouma kot nou, nou gard sa parti bizin dir dimoun bonzour la. Eritaj. Nou gard sa parti respe le pli gran. Yer, enn dimoun inn dir mwa twa pou lapremier fwa. Mo pa'nn ankoler ar li, li'nn sagrinn mwa. Parski toultan li'nn dir mwa ou. Me kan li'nn ankoler, li'nn dir mwa twa. Souvan kan ou ankoler, ou tann dir twa. Be sa, se pardonab, hein, kouma ena dimoun dir, "Ou pardone." Soz la, rod li pou gagn dimal dan so latet, li la. Wi, mo pe fer leta, mo pe fer prensip la, prensip, lafason, ledikasion. Sa fer mal. Mo pe lir pou, vwala. Mo ti pe lir, wi, pe kwi letan ki pe frir, lafime monte, loder la atir lalarm, mem zafer ki matant Klo. Sof ki nou pa ti ena, kot li pa ti ena lalarm, exakteman, kot li pa ti ena sa, kone sa ti lalarm la, pa ti ena, me loder la inn fane. E lerla mo dir li, be, ou kone, letan mo fini manze, letan mo fini manze, nou, leswar mo pe ale. Mo dir, to kone kouma mo pe ale la, kouma to ouver laport, mo ale, to ferm laport deswit. Parski defwa, li dir mwa, nou pe koz koze dan bor laport. Mo dir, non, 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 kouma to ouver laport, to ferme deswit. Apre mo dir, les to lafnet ouver. Be, lerla, dir, oh, e mo pa rakont zot so deziem parti zistwar, parski sa boug, li ti pe viv avek enn Franse. Ok? Matlo, lager leve. Lager leve dan lakaz. Mais qu'est-ce que t'as fait ? Mais qu'est-ce que t'as cuit ? C'est quoi cette cochonnerie et tout ? Lager, bel lager leve. Li dir, j'ai jamais vu ça, j'ai jamais senti ça. Me se nou, ou pa kone, ena dimoun pa kontan manz bomni, hein, mo kone, hein. Me mwa, mo kontan, mo kontan, me dimoun ki zame inn manz sa, si li santi sa loder la, pena sime li manze. Pena sime. Deza, li dir li, me c'est quoi ? Nou dir li pwason. Nou dir li pwason. Letan li dir c'est quoi, dir, d'où le poisson ? Fais voir. Letan get latet pwason la. Ou konn bomni ? Ou trouv bomni ? Kot so latet? Ki latet? Ena latet bomni. Wi, to trouve, me ou a dire li pena latet. Parski li fer, ou a dire long. Li dir, kouma enn bomni. Exakteman. Li fer koumsa, me ou pa fouti kone kot ena latet, kot lake, kot, ayo, li dir, mais c'est quoi ce poisson-là ? Ki nou zanset ti dir nou lor bomni? Koze? Nou zanset, mo zanset ti dir mwa, letan mo ti pe al rode, mo ti touzour kirye. Dir mwa, sa enn pwason Bondie. Mo dir, kifer Bondie? Dir, swadizan sa pwason la inn sorti dan Ganz. Dan Ganz ki lapes sa. Sa, mo pa manz mo bomni la, arete. E la, letan mo tann sa, mo dir, hein? Mo dir, me se pa dan Ganz ki zot zet bann lesann dimoun mor la? Me, ou gagn sok. Marie Rachel pe dir koumsa, ena dimoun ti kokin. Me kan nou ti pe asize 4 er, nou ti pe komere anba pie bann gran dimoun lontan. Lontan, kouma to tann enn poul inn tap ar loto la. Lepok ki ti ena semin la, hein. Nou pa konn lepok saret bef tro, mo konn inpe. Trin monn tou, trin marsandiz, mo pena konesans, parski mo mama inn dir mwa kan ti aret ena bann trin pasaze, me mo kone, monn deza trouv enn trin marsandiz. Me kan loto pe pase, li pe asize 4 er la. Si enn poul inn tap ar loto, parski nou poul ti al ponn lot kote semin. Ti al ponn partou, li ti vini ek so piti apre, ek so ti pousin. Lerla get nou galoupe al met delo bwi pou plim sa poul la. Me la pou partaze tou la, hein? Poul malad, li gagn laveret, nou kwi, nou manze. Dir poul la, li gagn maladi fol, li pe koumsa. Nou pe atann kan li mor pou nou kwi sa, nou manze sa. Si nou manze, hein? Marie Rachel. Alor, dir, mo dir twa koumsa, li avoy komision par soz, li par Messenger. Alor, Love, al kot vwazinn yer, tas dan, laba mem. Pa ni kote ale. Alor, Jean-Yves ki dir, loder la dir mwa ki la, se vre? Wi, vre, vre. E, loder la pe dir mwa ki la. Sa enn koze gran dimoun sa, Jean-Yves, hein? Li dimann mo mama. Mo mama koumans koze. Mo mama dir koumsa, kan de dimoun, mo espere Marina la, Marina ki tann mwa dir bann zafer la, souvan mo telefonn Marina, nou koze, Marina Rosette, Laswis. Mo mama dir koumsa, kan de dimoun inn gagn lager la, de gran dimoun inn gagn lager, li dir get koumsa, get koumsa, pe lager, zot pe zour zot kamarad tou. Apre enn ti moman, ou trouv zot toulede pe ale bwa desi, bwa deswa. Mo mama dir koumsa, get laba, koko seri leker, disik lamour. Koko seri leker, disik lamour. Pe montre kout lizie tou la. Lerla dir, sanse zot inn bien, aster zot pe ale, zot pe fer zot ti komision, bolom bolfam. Avan sa, inn fini lager avan sa la, hein. Santi dimoun mor. Bann sorti anba pie tamarin la, zot inn ariv santi dimoun mor. Wi, nou revinn ek pie tamarin, Claude, letan pe asize anba pie. Pe plis tamarin pou fer boul tamarin. To lame inn kol kole, to bizin met delwil dan to lame pou fer boul tamarin. Kan to pou fer boul, al ramas tamarin, ti ena tamarin dan simitier. Wi, tamarin, ena le tamarin, parski mwa, mo ti res dan semin Bwa Marsan, Terre Rouge, bor simitier, ti ena bann born, sa mi dir ou koumsa, gran dimoun dir ou, ki ou pe koze? Pa koz koumsa, mwa ki ou krwar, mo pena fami? Ki ou krwar, mwa enn born simitier, mwa? Mo pena fami? Koumsa ti koze lontan. Me, ki pe rakonte? Ki pe rakonte? Ki la vinn dir? La vinn dir kan bom li, kan manze dan enn ti bouse, ou fer, dimoun la tom san konesans par fors. Mo dir li, we, be mazine kan ou pe fer enn ti bizou apre. On dirait kan ou manz Marmite. Mo pa kone si zot rapel Marmite, Moris. Bon, pa ti fer nou manz sa. Pa ti fer nou manz sa. E mo ti pe rakont enn zafer dan semin Bwa Marsan, mo'nn bliye ki ete taler, mo pou remazine, amwin kikenn kapav fer mwa rapel, mo telman pe koz bann zafer melanze, mo pwason sale, inn nepli sale. Ki ou'nn fer, ou'nn bouyant li? Mo dir, inn tro lav li, mwa, mo dir. Atann, bom li manz dimoun mor, zet dan Ganz. Ala pe dir ou? Be, ena pe dir sa, we. Ebe, se sa ki nou gagne kom deskripsion e definision mem. Mo pa krwar sa, mwa, hein, biensir. Atann, trouve la, to dir trouv li la. Alor, sa tini bom li. La, ena ti sante la, dir sa tini bann ver anba latab ron. Kone sa? Mo ti pe koz enn zafer la, mo'nn bliye ki mo ti pe koze, me pa fer nanye. Wi, se vre, dan Ganz. Eh, pa dir mwa ena bom li kot mwa la. We. Wi, se sa ke bom li. Mo pe dir enn zafer, mo ti krwar, get sa kamarad monte la. Boukou dimoun pe dir, wi, se vre, dan Ganz. Hein. Mo pa manz mo bom li, mwa. Jean-Michel, to le bom li la? Mo ena pwason sale. Pwason sale Moris. Anfin, li Moris, mo pa kone kot li sorti, hein. Mo ti pe dir zafer, zot fer mwa bliye la, do. Li la, pwason sale dan lavesel. Kapav li met pwason sale dan lavesel, li dir pou li ale pwason sale. Mo pa kontan bouyant pwason sale parski li nepli pwason sale lerla. We. Zot bat li parey mem. Kouma to fer, kouma to fer, twa? Rakonte. Mo la, mo met mo pwason sale, ena bouyante, mwa, mo met li dan delo. We. Mo lav li. Parski si mo tir disel la lor li, li nepli pwason sale, hein. Wi, wi. Mo met li dan delo, letan, apre, mem pwason sounouk, to bizin grat sa kote lapo la, hein. Mo pa pou manz sa si mo pa grat sa kote lapo la, parski tou bann disel la ena asiz lor lapo la. Mo met li tranpe, apre mo tir li, to pou trouve mem delo la, li nware inpe, li nepli sa delo kler la. Mo egout li. Aster nou ena eswi-tou, avan nou pa ti ena eswi-tou, nou ti eswi, ti swiy ar sifon marmit lontan. Zot kone mo sifon marmit ki ti mor, mo dir mo pe antere la, pa anter li, li ankor la mem. Mo gagn sagrin ta pou zet li. Li ankor la mem, mo fek oubliye. Non, mo pa bouyant bom li. Alor, Clo ki pe dir mont ke Mo pa pe konpran. Mo pa konpran zistwar la. Ki to pe montre koumsa, ki to pe montre koumsa? Alor, Marie-Christiane ki dir, Ah, ki ve dir, mwa. Deza trouv latet pwason sale. E pwason sale so latet, bann la pa fer pwason sale so latet, seki blan, wi. Sa, sale blan. Sa, lamori. Zot koup li koumsa plat, enn kote ti gard so latet, enn kote pena latet, se vre. Me pwason, latet pwason, latet bom li. E mo'nn deza trouve. E non, dan lari Lakordri la, anba kot lari Bourbon la. To ariv dan lari Bourbon la, ena bann magazin an gro la. Wi. Eski zot Get lor zistwar lontan, to pou trouv mo'nn met enn foto. Se enn pwason, eski zot deza trouv li non sale? Vivan. Dan Ganz. Kot gagn bom li vivan? Sa mo ti bizin, mo ti anvi kone par kont. Parski zame mo trouv enn pwason koumsa. Mo bizin dir kot trouv sa pwason la vivan. Delo la ki bon pou bwar. Sa met enn tigit diri ladan ek so pima ver. Ena pima konfi la, mi gagn 32 an, se pa kom mi. Bom li enn pwason delo sale. Atande, ena enn dimoun inn dir twa la. Ayo la. Wi. Bom li, enn pwason delo sale, pa larivier Ganz, pa krwar zot zistwar sa. Wi, biensir, nou kone ki enn zistwar, me seki mo pe dir, se sa ki bann gran dimoun inn rakont nou. Mwa, mo pa tann sa zame, premie fwa. Ah non, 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 mwa, mo'nn deza tann sa, letan mo ti tipti, mo ti demande, mo ti telman kirye tou bann zafer kot vini, ki isi, ki laba. Lerla bann dimoun rakont sa. Mo pa ti pou krwar o depar, me plizier dimoun inn rakont mwa sa. Alor, apre mo dir, non, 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 non. E lerla zot dir, bizin pa manz bomli, parski zisteman, li manz dimoun mor. Be mo dir, non, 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 non. Bomli la, oh. Mo ti manze, mwa. Mwa, mo ti manze. Mo dir, be non, non, mo dir, mwa, mo penn, mwa. Mo dir ki, mo pa'nn mor depi sa letan la, pa grav sa. Pwason sale, pas savon, met o soley pou blansi. To! Se enn zafer, zot la, hein? Mo ti pas enn zafer, ti pas, wi, tamarin, ti fer boul tamarin anba pie. Ayo. Non, nou zafer, mo ti pe koze lor anba pie, tann ti asize lontan, ti atann marsan pase, ti atann pe gete. Boul. Mo'nn bliye zot, zot inn fer mwa tro riye zordi, hein. Extra sa. Alor, mo bizin rann Daoud enn ti repons, oubien nou atann dimans pou rann li repons, kifer 16. Bon, kan zot trouv mwa vinn tar, se pa de ma fot, hein. Mwa, 16, avan 16, mo pe asiz lor 16, mwa, hein. Pli tar, nou pou dir, dimans prosin, nou pou dir, kifer zistwar lontan koumans 16, koumans 15. Apre nou dir sa. Alor, lor bann bor lamer, maybou ti ena. Ah. Oh, se vre? Wi. Coralie pou kapav dir nou. Non, la, li pe koz, mo krwar li pe koz bomli la. Wi, bomli. Lor bor lamer. Savedir bomli, atann, savedir bomli sort Moris mem? Mo pa ti krwar, mo pa ti kone, e mo pa ti krwar. Mo ti krwar sort deor. Sa fer mwa gagn frison, Flo. Wi, mo ti krwar fo sort deor, sort Lenn ou ayer, ou an Chine, ou bann zafer koumsa. Mo pa ti kone sort Moris. Mo pa ti kone ki ti ena Moris. Ok. Sa fer mwa gagn ase. Mo pa pou manz bomli. Mo pa pou manze. Non, me ena sa bann zistwar la. Tou sa bann zistwar la fer parti de nou kiltir. Donk, anfet, se pou, donk la, nou dan zistwar lontan, sa fer parti de nou kiltir. Nou kreolite, nou kiltir, sa fer parti de nou kiltir. E mintnan, nou kreolite, nou kiltir, pe gagn bann ti zanfan, mo fer zot kone, pe gagn bann ti baba, bann ti baba pe ne. Donk, enn pake nou kreolite, nou kiltir pou koz lalang kreol, pe inpe partou, partou. Donk, wi. Mo dir enn zafer. Ki ou dir mwa? Se pa, mo pa pe ofans personn, hein, se enn joke nou pe fer la, hein. Pa pou dimann pardon, mo dir touzour, hein, seki sot dan mo labous, pa pou dir pardonn mwa zame sa, hein. Si mo per zis seki lao la, hein, zis li tousel mo dir pardon. Me kan to trouv bann ti baba, bann prematire koumsa pe ne, pa pou viv lontan sa. Na bizin ou la, madam. Prematire. Ena la dan to fami mem ki pe gagn sa. Wi, wi, vre sa. To trouv sa pe ne koumsa. Wi. Enn pake ne koumsa, Claude. Mor de rir. Parey Rachel pe mor de rir. Wi, me wi, me non, me. Non, vre, me kan mo trouv bann ti baba, mo dir, to, mo pa ti kone mo kapav fer zanfan, mwa. Mo ti, anfin, mo pa ti kone mo ti kapav akouse tou. Ankor fer. Enn koze lontan dir ou koumsa, to dile pa ankor sek lor to nene. Savedir to ankor zenn. Wi, to pa ankor mazer. Hein? Me bann dile pa ankor sek lor zot nene, les li. Yo pa ti pou gate tou. Mwa, mo gate, gate mwa. Donk, vwala, donk, me bon. Sa koumans tipti pou vinn gro. Pa kapav gro pou vinn tipti. Ah ben wi, tou zafer koumans tipti, li vinn gro. Vwala. Sinon sa, lor lamonte, nou zwenn. Non, se enn sel zafer, li koumans long, li vinn tipti. Li fini mor tipti. Zot kone ki li sa? Hein? Li koumans long, kan li mor, li tipti. Jean-Michel, rant ladan, rant ladan, Jean-Michel, vinn sov mwa, mo pou mor. Hey, li koumans long, li mor tipti. Vre? Zot kone ki li ete? Aha. Atann, atann, Marie-Rosine Joseph, vwala. Mwa ni. Jean-Michel, vini, silvouple. Bomli sorti Lenn, ala la. Ena pe dir sa, mo pe dir, atann, ena pe dir bomli sorti Lenn. Me mo pa kone mwa. Labouzi. Monique, nou Labouzi. Wi, Labouzi, sa mem. Bien zwe, Monique. Ok? Labouzi. E Jean-Michel fer to akoz sou. Alor, Marie-Christiane vinn dir Claude si vwazin propriyeter. Sa, dan nou limem, savedir seki savedir, ben wi. Ben wi, savedir nou bann fanatik bomli. E mwa, lot zour la, mo pou dir zot, mo rakont zot listwar. Lot zour la, mo al soz, mo al dan magazin, nou magazin Paris. Mo pa pou donn non, pa pou fer piblisite. Nou magazin Paris, kot nou aste tou nou bann ingredian morisien. Letan mo ariv laba, Mo pe gete, mo'nn aste so satini, tou sa bann zafer la, tou korek. E mo'nn trouv bomli. Mo'nn get sa bomli la, mo dir, mo pran, mo pa pran, mo pran, mo pa pran, mo pa'nn pran. Mo pa'nn pran parski mo kone si mo pran, mo pou fer, si mo fer beze dan limem. Si ena beze dan limem. Me mo fer, mo pa'nn pran. E, mo sagrin selman pa'nn pran. E, mo krwar mo kapav fer li dan four, non? Fer sa, to four pou santi sa loder la tou to lavi. Ah, merde alors, pardon. Parski ena aspirater, ena ventilasion ladan to four la. Me mo bizin, si mo anvi manz bomli, kouma mo pou fer la? To al Moris, to al manze? Non, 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 mo anvi manze isi la. Mo pe gagn lanvi bomli sa kou la. Bon, Claude, nou retourn dan nou size. Non, Claude, non. Alor, Jean-Michel, yer, inn al manz soukrout, me soukrout, Jean-Michel, ou bizin vinn an Alzas pou manz enn vre soukrout. Enn soukrout dan bwat, mo pa manze, mwa. Mo pa kone si dimoun la ti fer soukrout la. Me vande dan tou magazin, soukrout vande dan bann sipermarse. E mwa, si mo pou manz enn vre soukrout, mo pou al dan enn restoran alzasien, mo pou manz enn soukrout. Fer mo dir zot vinn kot mwa, mo pou fer zot manz soukrout. Mo mari inn per, Mo mari, enn prematir 7 mwa, li bien kosto, an bonn sante, li ena 60 an, enn vre boser, 40 an servis dan sa konpagni. Wi, me se enn joke, la, la. Non, non, me toutafe, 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 parski bann prematir, zisteman, mo tifi ti enn prematir de kelke semenn, donk vwala. E zisteman, mo krwar zot pran ankor plis lafors apre, lerla zot devlop plis, e ben, mintnan, enn gran fi, donk, vwala, et cetera. Frir li, me dir mwa frir li. Me kot mo pou al fer sa? Al fer sa dan twalet? Se sa, akoz blaka. Kouma mo kapav al frir sa dan twalet, vous autres? Non, se pa kot blaka, kot blaka. Ki to ti mete kot Monique la? Kot blaka, li res dan lafore, al fer to bomli laba. Me nou, nou ti pe kwi manze dan lakour. Nou ti pe kwi manze omilie lakour. Mo revinn lor nou size. Ti pe kwi manze omilie lakour, dan enn kwin ti met trwa ros pou kwi manze lor dibwa. Be lerla bomli la, li ti an plin er, li ti ale, pa ti res dan lakaz. Bien sir, bien sir. Loder la pa ti dan lakaz. Selman, Moris, ziska ler, hein. Isi, rar to santi enn manze, enn loder manze to vwazin. Se tre, tre rar. Wi. Mo ti ena enn vwazinn, ti enn Turk avan, kot mo ti reste lor Haguenau avan. Pourtan, sakenn so lakaz ti ase, ena enn bon lespas ant bann lakaz. Me kouma sa dimoun la kwi so manze la, to santi. Bann, seki sorti Lafrik osi, mo pa pou dir bann Afrikin, bann dimoun ki sorti Lafrik, ki ankor gard zot kiltir afrikin. E zot, kan zot kwi manze, to santi sa zepis la. Me Moris, seki bon, seki bon, nou pe fer reklam seki bon touzour, seki bon, lor Strasbourg, sa ki bon. E zot kwi manze deor lor foye. Ti pa dir fwaye, ti dir foye. Loder pa reste. Napa to santi loder manze to kamwad dan lakour, enn mo vwazinn pe kwi briani, mo lasiet dan mo lame, mo pe al kot mo vwazinn, mo pe atann so briani sorti dan so dek pou mo manze. Get, Pointe-aux-Sables, letan ti ena lapes pwason vini, zot pe frir sa avek sa, enn gran, sa gran karay la, mo rapel, inn fer sa deor, fer sa deor kot pie banann. Kot pie banann, ena so foye, ena tou soz, zot ti pe fer li, zot ti pe frir zot soz, zot, nou, anfin, nou, dan mo fami, lerla zot bann la pe frir, defwa mo bizin vinn veye, vinn vey pwason la frir. Enn zour mo al Pointe-aux-Sables, letan mo tonton inn kwi enn zafer, bon, mo kone ena dimoun pa tro manz sa, inn met sa dan sa karay la, karay la ranpli ar sa zafer la. Sa enn pla prefere Blaka sa, tou seki kone. Mama, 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 mama. E, ou get sa vites mo ale pou al manz ti vites. Ayo! Atann, mo bizin dir sa deswit avan mo bliye. Zot pe koz frir, frir, frir. Me lontan, tan ti pe asize anba sa pie tamarin, anba pie, pe fer tou louvraz, tousala, avan 6 er, bizin leve, Claude, to pa ti la taler, mo dir avan 6 er, bizin leve anba pie, rantre. Me kan ti pe frir pwason omilie lakour lontan, to pa'nn met to ti lasiet la, lasiet fer blan ki ti mete, hein? Inn poz sa anba lor later la mem la. Letan to pe tir pwason dan karay, to poz dan lasiet. Sa vini koka pwason. Vre, ben. Vini koka pwason ale. Mazinn twa, ler to ti pe asize, vwazinn la inn gagn morso pwason, inn vini. Ankor letan morso pwason pase dan pou aste la pou li kapav partaze. Ki pe mande morso 14 pakete, met seki mwayin, mwayin, pa met seki gro, pa met seki tipti, met seki mwayin pou ki li kapav partaze. Parski si met gro, li bizin koupe. Wi, wi. Enn bout omilie, enn bout lake, enn bout latet. Me la, letan marsan vinn dir, met melanze, melanze. Kan aste enn sel la, pa pou kapav donn twa lerla. Enn omilie, kan zot koup enn omilie, zot koup li an kat. Savedir enn premie lez, ek enn lot deziem lez. Premie lez la koup li an de, lot la koup li an de, fer kat lez. Be, normal, la ou alez. Apre dormi, ou alez. Ena enn peti mesaz de Joseph, atann, les-moi lire ça, les-moi lire ça. Joseph Chactas. C'est bien de blaguer, je suis heureux de vous regarder, vous êtes en Alsace, en plus, moi aussi, j'ai vécu à Strasbourg 52 ans. Bienvenue et bon, ben, bonne émission à vous. Donc, nous, on est heureux, on est très heureux, voilà. Il y a que moi qui est en Alsace, hein, Chloé, il est à Paris. Pardon? Li dir, vous êtes en Alsace, mo dir, il y a que moi qui est en Alsace, oui, Chloé, voilà, donc c'est Marie-Rosine qui est en Alsace. Donc, si jamais vous êtes en Alsace, si jamais vous voulez aller battre le bus, donc, si vous voulez aller battre le bus de Marie-Rosine, il y a aucun problème. Je vous explique, battre le bus, c'est aller prendre l'apéro. Lapero, il y en a, hein. Defwa, mo pe dir Marie, mo pe dir Marina, mo move selman, hein. Parski sa kote lapero ki ena kot mwa la, donn dimoun, mo pa done. Mo get bwar la, bwar la get mwa. Mo pa bwar tousel mwa, hein. Mo get bwar la, bwar la get mwa. Dir mwa ki kote ou ete, mwa mo a Hoenheim. Oh, Hoenheim, Hoenheim. Hoenheim, Hoenheim. Elle est à Hoenheim. Enfin, pa dir mwa reprononse. Ne me demandez pas de reprononcer ça. Bon, Hoenheim, ok, donc c'est un truc que je sais même pas. Hoenheim, mais on prononce Hoenheim. Je sais pas ce qu'il y a comme lettre dedans, mais c'est Hoenheim, ok? Non, on écrit à Hoenheim, mais là, c'est écrit Hoenheim, mais sinon, c'est Hoenheim. Hoenheim. Tu habites où? Moi, j'habite à Hoenheim. Comment tu écris ça, toi? Mo tifi abit a Schiltigheim. Ah, ah, ok. Ma fille, elle habite à Schiltigheim. An plis, sa mo mal dir li la, hein, Schiltigheim, se pa kouma dir sa. Mwa, mo dir li vit expre parski mo pa konn dir li. Alor, pou dir ki vremem, letan... Ah, t'as de la chance, il est à Paris, là. Sinon, il serait venu battre ton bus, là, hein. Ah, mais attention, moi, je vais à Haguenau, mo ena fami laba. Ah, c'est l'endroit kot mo ti arive, sa, Jean-Michel, hein, kan mo arive an Alsace. Ouais. Alor, Jean-Michel pe dir soukrout, li manz enn vre soukrout. Me se vre, ou bizin manz enn vre soukrout ki fer avek lame alsasien pou dir manz enn vre soukrout. Mwa, mo pou donn zot enn astis, donk, kan zot fer pwason bomli, pwason sale, alim labouzi, wi. Lwil lay osi. Hein? Alim labouzi, ki labouzi? Alim enn labouzi, labouzi rouz? Non, labouzi blan. Labouzi rouz, alime pou enn lot soz. Tande, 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 Jean-Michel pe dir zot mem avoy isi mo zafer, mo zafer li. Ah bah oui, mais lui, il va le faire, hein. Karikorn, alala, karikorn, si sa loder karikorn la, me touzour nou ti kwi dan lakour, nou, hein. Pareil, tout ça, ça cuit à l'extérieur. Bizin plis so lapo. Oh là là. Ben oui. Bizin plise korn, bizin konn kwi sa. Si ou pa konn kwi korn, si ou pa'nn bien netway li, ou pa'nn bien frir li. Ena dimoun ki, non, so loder, so kri, to pa kapav manze, to kapav rande, hein. E korn, si to pa'nn bien fer li, to fer enn karikorn kri, mo pa ti manze sa, mo kapav plore kan kwi karikorn kri. Me bizin frir. Bizin bien frir. Oh la la, me seki pli bon, zot dir, ou bizin fer kri. Alor ki viel, rouze, viel, tou sa, ou kapav fer enn bouyon kri. Po, po, po. Oh la la. Ah, si, bouyon rouze, bouyon viel, kri, be la, mo manz sa, top. Me korn, non, to bizin fer kari bien. Mem mile, mile osi, bizin frir bien e tou. Ok. Alor, Joseph, dir mwa kot li reste. Non, mais c'est ça que j'avais, sa mo ti lir la. Sa mo ti lir sa. Donc, en fait, ena enn, li pa, li dir twa ki à Paris en ce moment. Et voilà, un jour je venais battre le bus de Marie-Rosine. Oui, oui, viens, viens, viens. Et t'emmènes tout ce qu'il faut, hein. Surtout ce qu'il y a dans ton congé, là, dans ton congélateur, là. Par kont, se vre, mo, labwason ki ena, mo pa pe vant mwa lor enn live la, hein. Labwason ki ena, kouma mo kapav fer enn maryaz. Parski mo pa bwar tousel, mo aste selman. La, mo ena enn zoli Gewürz ki dan frizider la, enn Gewürztraminer, oh la la. Kapav fer fet. Voilà. Nou kontign nou size. Le 13, le 13, nou fer sa fet la ant nou. An tou ka, mersi tou bann dimoun ki'nn rezwenn nou. Mo pe esey get bann mesaz parski Klo pe amize ek zot laba, li. Nou pe dir zot mersi, bann ki'nn zwenn nou e bann ki pou reget sa live la apre. Parski la, nou ankor ena enn tipe letan, me nou pou donn Jean-Yves letan pou li al prepar li, pou li fer so emision Nostalgie. E apre, zordi, mo zour marse. Mem zour ki mo sorti marse. Mo bizin fini mo kari la. Mo pe fer. Lapopkorn, enn mari gadiak sa. E so trip. So trip? Ayo? Ena dimoun manz trip pwason, hein. Ena dimoun manz dibef pwason. Ti korn, enn bon gadiak. Ena ti korn, gro korn tou, vwala. Alor, konn Schiltigheim e Hœnheim. Alor, se laba mo abite. Li kole sa, Schiltigheim e Hœnheim. Enn zafer tris, enn zafer tris, tris, mo'nn trouve la. Ouais, je connais. Etay, kouma mo pou dir sa? Schlitidem, Schlititeim, Schlititeim e Hœnheim. La, pena sime, pena sime, mo dir sa la. Enn zafer mo'nn trouv tre tris, Blaka pe dir nou, pena, Klo inn fini. Alor la, zis sa mo'nn fini tris la. Wi, me sa bann trip ki zot pe dir la, nou revinn ankor anba pie, letan nou vwazinn pe plis pe grat poson. Pa ti dir pwason, ti dir poson. Samem dir, pran so pa grat mo tantinn so poson. Nou la, la. Poson. Gati, pondama. Ouais. Kan ti pe grat poson, lerla nou, nou ti pe atann bannla pou donn nou sa trip la. Dizef, parski de trwa trip, tir so andan, ena so dizef, ena so fiel, ti bizin tir fiel zete parski li amer. Me tou seki andan pou zete la. Kan poul osi pe koup poul la, so lefwa, so zie, so sipa ki zafer, sa nou garde sa. Nou, nou pe atann sa, bann dimoun la ena zot manze, zot ena zot kas, ena zot zafer. Lerla nou pran sa, nou kwi nou. Me apre sa mem ki letan nou pe asize, nou pe komere anba pie, lerla mem ki ou komer vinn ou belfi. Ou konper, zanfan, papa ou zanfan. Si ti ena. Wi, se vre. Konper zot kot laboutik zot, bann madam ki ti komere ansam. Me letan vini ena soley la, ki zot al fer zot bann ti zafer, fer zot dodo baba. Dodo baba. Non, mwa, ena enn matant, li dir koumsa, pou ena maryaz la, enn li'nn mor. Enn bann zafer lontan ankor la, pou ena maryaz la, abe, pa travay ti garson la. Me kot zot pou fer zot dodo baba? Enn zour nou bizin fer enn lasal kloze, ena boukou koze pou rakonte. Zot gagn moman rakont zot kiksoz. E to'nn lav to teba la, to teba, to'nn lav to teba. To pe asize anba pie la mem la, ena enn moman dir, "Ou ale lav ou teba." Ou pa dir lot la, la, la. Ki met dan pip la. Ki met dan pip la. To'nn lav to teba la, lerla Marianne pou dir, non, Rose, Rose pou dir, "Ma! Marianne pa'nn lav so kok tifi." Ma! Marianne pa'nn lav so tonkin devan. Dan pe asize anba pie la mem, enn moman pou dir, "Leve al begne." Me ti ena robine, nou, nou ti ena nou robine anba pie mason. Me avan ki nou ti ena robine, nou ti al pran kot madam Alo, kot nou vwazinn akote. E apre, lerla tou dimoun ti met lalign, ti vinn pran delo. Ti ena ti touk, gro touk. Nou, nou ti res vizavi. Defwa, nou ti amenn dan ti pot tou. Pou amenn delo, parski nou ti res vizavi. Me tou dimoun ti vinn plin delo la. Parski zot tousel ti ena robine dan sa plas, dan sa moman la, sa lepok la. Apre, nou met nou delo, nou osi. Letan dimoun pe vini, pe vini, pe vinn pran delo, zot tou, ena pe sorti kot simitier lao, pe desann, pe vinn sers delo anba, parski nou gagn delo prop. Sinon, ti ena lafontenn, me lafontenn, nou pa ti tro kontan bwar delo lafontenn akoz dir ou, delo la pa prop sanse. Me lerla nou pe zwe la mem, me letan nou ti ena nou robine kot nou, nou ti bengn anba robine. Lerla bann tifi ti bizin al lav tonkin devan, ti ena enn saldebin, lao pa ti ena nanye, ti ena kat poto ti mete ar bann pilie so zakaliptis, poto kaliptis, apre ti met goni, tol toutotour, goni ti fer laport. Bien goni toutotour, bien vie zip. Lontan rakomode, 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 telman inn rakomode, nou ti koumans nou zistwar lontan lor rakomode, inn rakomode, nepli ena latwal, pies metres la nepli ena, ena zis bann pies ki mete. Inn rakomode. Inn rapiese mem pa. Zis pies, andan inn res zis pies, Klo. Savedir, To ena enn zip inn defer, inn ize plito, hein, parski nou asiz anba, ti asiz lor ros. Asiz lor ros, ti asiz anba. To asize, to linz ize sa, la nou pe asiz lor enn sez, nou linz pa ize, mo pe dir twa, mo ena linz 40 an. Mo pli vie linz ki mo ena, li la, 40 an. Mo dir, get sa, hein, bann, sa lepok la, kouma tousala ti ena, Esther, sa vinn, on va dire bann dekorasion de mod, to pe dir apel sa patchwork. To pe apel sa patchwork, fode to gete. Atann, ah bon, be non. Ti Aurore, Marie-Roselyne. Ti Aurore. To'nn fer enn ti, non, to'nn fer ti tour. Ah, ti tour, ti tour, ti tour, enn tour ti Aurore, we. Mo ti ena repons pou dir lor la, gard pou dimans sa. Bravo, mersi, mersi Joseph, ou mem, mersi ki ou'nn avek nou. E nou ti pe koz enn zafer, Claude, nou ti fek pe koze? Wi, nou ti asiz anba, linz ti ize. Letan linz la inn ize, lerla to rakomode. To pran dan zip, to met dan dra, to pran dan dra, to met dan zip, to tir dan palto, ena pos ladan, to tir pos, to met, to koup pos la, to fer pies, apel sa pies. Kan ti rakomode, ti apel sa pies. Samem ki nou ti al kot tayer, nou ti al ramas bout bout koupon, sa bout pies nwar la, mo met mo pies la, oh. Atann, mo ena enn pies la. Sa apel pies, mo'nn fini prepar li pou met dan to kanson ki pa ti ena fermtir kler la. Sa apel pies. Alor, nou ti prepar pies, nou ti met dan bann linz, savedir, e al rod enn bout pies kot tayer, to vini, letan pe asize dan lakour la, la pe rakomode, rakomode. Apre, telman inn rakomode, inn rod pies, inn mete, inn mete, inn mete. Sa zip la mem, to nepli trouv latwal zip la, twa. To trouv zis pies. Kan netway tapi la, pran enn baton balie koko, met dan, ouver li avek baton la, anlev tou salte. Me se vre ki nou, nou ti ena soz, nou, nou ti ena goni, nou ti met devan laport, hein, nou ti met devan laport. Pa ti ena payason sa lepok la, hein. Me sa bann linz, mo pe dir zot, inn rakomode la, mo ankor rapel, mo'nn deza pe dormi lor enn linz. Mama dir sa, sa zip la inn fini, vinn aster met laba pou dormi, fer, li nepli dra. Nepli dra ditou. To nepli trouv sa pies metres la, to nepli trouv li. Me vremem, nou deza pena matla pou dormi. Nou pe dormi lor vie linz, hein. Marie-Rosine, mo krwar ena boukou tirwar kot twa. Wi, gete enn. Atann, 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 atann. Non, boukou trezor kot twa. Trezor, trezor. Ah, dakor, mo krwar tirwar. Ena boukou trezor. Boukou trezor, ok. Ena boukou kiksoz kot mwa, ki to kone ankor? La, mo ena enn liv zistwar, sipa konbien siek mo ena liv la. Mo ena enn bros mo'nn garde. Get, Souliman Abdul, enn zour, mo krwar enn zour nou pou bizin invit Souliman parski mo kontan so bann ti mesaz, li touzour siport nou e aprouv nou, donn nou kouraz. Sa bann dimoun ki vreman nou apresie. Pe dir koumsa ki, bravo zistwar lontan, nou bann souvenir inoubliab, viv lavi lontan. Donk, anfet, e mersi Radio 230. Be wi, be se, we, vas-y, continue. Pardon, mo koup twa. Li sonn mwa, li ti pe montre mwa, li ti dan legliz Sint-Krwa. Be mwa, mo ti dan laeropor Lond. Mo ti pe per mo rat mo avion, parski to konn sa lake la, kouma ete Lond, to tourne, to tourne, parey kouma Toulouse, to tourne, to tourne, to tourne, to tourne. E tou dimoun tourn dan mem plas pou al pran avion, sakenn apre so landrwa. E mwa, mo dan laeropor, la, mo dir li, non, mo dan lake, me li avoy mwa bann foto li kot Per Laval ek so fami, ek li avoy mwa enn ti video. Me lot kou, Souliman, kan ou ale fer video enn tigit pli long, zis 1 segonn. Non, li avoy mwa enn ti video. E li invit enn zour lor zistwar lontan. Mersi, Souliman. Wi, wi, se sa mo'nn dir. We. Lontan nou ti fer dra avek tisi, tisor. Atann, atann, ki'nn dir? Lontan nou ti fer dra avek bann tisi, tou sort kouler, ti zoli. We, be sa mo pe dir, kare, kare. Nou, nou'nn fer sa. Anfin, nou'nn fer sa, nou bann ansien inn fer sa, inn met sa, inn fer zoli, zoli dra, inn zoli zip, tou sa. Me aster, avan, pe fer sa, ou a dir enn ti, pou gagn linz pou sorti, on est d'accord. Me zordi ou al dan Galeries Lafayette, sipa ki kote mama ou, ou gagn sa. Ebe, bann la fer sa expre, ebe sa, be li kout ser. Or de pri. Apel sa, sa mo pe dir patchwork, enn trik an patchwork. Get patchwork, nou. Mo linet, se pa ki li pa bon, hein. Mo'nn perdi enn ti zafer, mo'nn refer mo linet la, biento mo pou gagne. Me telman mo riye. Ah, mo alor, vwala, vwala, vwala non, Exactement, voilà non mo ti pe rode. Apel sa tapi mandian. Mo ti pe rod sa non la dan mo latet. Mersi, Marie-Rachel. Donk, vremem, vremem. Trouve mem lepok. Be wi, parski mo ti pe sey rapel, mo ti kone ti ena enn non pou pe dir sa. Pa vini, ena zafer nou pa kone, nou bliye. Ok? Sa disk dir la, inpe. Letan li al rod sa dan sa deryer, deryer, deryer la, be pa fasil. Atann, atann. Ok, voilà. Mersi, Seliman, si ou fer li enn tigit pli long, mo pe bien bizin sa video la. Mersi. Demin, ou al kavo pou mwa, Seliman, silvouple. Mwa osi, mo pou koumans menas dimoun, mo bizin kiksoz. Al kavo, al isi, al laba. E se vre ki dra mandian la, apre li vinn lamod e we, we, voilà. Dra, tapi, dra mandian. Kote la, li ena kat kwin, kouma apel sa, Klo? Kat kwin. Ki kat kwin? Enn kwin. Hein? We, me konpran. Kare, ki to pe dir? Non, kare, wit kwin, wit kwin. Mo rann kont, to perdi mwa la. Octogone. Octogone, voilà. E nou ti pe fer sa lontan. E se vre ki nou ti pe kas zip fer dra, koup pantalon fer zip sere. Tousala nou fer, hein? We, zordi, se enn mod, to bizin al pey sa 300, 400 ero, hein? Get kot nou. Mabel, bienvenue, ale dan lape di Kris an mem tan, pa pou tro tarde. Bon, mo pou dir zot kifer dir ale dan lape di Kris. A sak fwa mo dir sa lor radio, ena enn dimoun li poz mwa lakestion. A sak fwa kan mo pe komante, mo trouve, mo dir, bann dimoun dir, mo trouve ou marke ale dan lape di Kris. Kifer nou dir ale dan lape di Kris kan nou pe fer, kan mo dir sa, anfin, mwa, enn dialog sa, hein, se pou riye. Se ki, remarke kan lames komanse, li komans par le pardon, bann katolik pou kone, par le signe de la croix et le pardon. E kan lames fini, mon per pou dir ale dan lape di Kris. À la fin de la messe, la, nous rendons grâce à Dieu. E se pou sa ki mo mama touzour dir koumsa, ti ena enn madam apel Rosana. Mo pa pou dir so nom fami, parski so bann zanfan pe get live la. E telman li ti kontan, dezole zanfan, me zistwar lontan pe rakonte la, hein. Li ti bizin, kan li sorti, li bizin met so makiyaz. Li ti met lapoud, lapoud blan, lapoud roz, li met tou. So dirouz, tou so zafer. Li ti res Le Hochet. Letan li pou sorti Le Hochet pou li vinn Sin Zozef, pa ti ena bis, to bizin marse Le Hochet kot legliz Madras, anba, pli ba ki legliz Madras, kot Pie Lafous, kot Arsad so bann fami laba. Kot Arsad so terin. Pou kone Arsad ena terin laba. Alor laba, kot Monseigneur Tara, andan laba. Mo krwar Tara, sa pa kone ki Monseigneur. Alor, letan li mars la pou li ariv Sin Zozef, ou sinon, ena enn bis ki pou pase, kan bis la pou vini, ki li pou gagne. Defwa li marse. Kan ariv lor bis, li pa ankor ariv lor bis, so bis pase, lev lame ar bis, bis pa arete. Lerla li remarse, li ariv lor enn lot bis stop. Defwa li atann lor bis stop, pa tou bis vini, li reavanse. Ziska letan li ariv kot legliz, ena enn sel bis stop. Alor, kouma li rant dan legliz, to tann fer pok, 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 tou dimoun get deryer, fini koze. Ou kone dan lames kouma dimoun fer, vey zafer dimoun. Exactement, exactement. Ouais. Letan fini, kan mon per toultan ti dir, kan zot tann talon pe marse, aret get deryer. Mo pou dir enn zafer ankor. Letan li rantre, mon per pe dir, "Ale dan lape di Kris." Tou le dimans, sa madam la vinn lames, mon per pe dir, "Ale dan lape di Kris." Se pou sa ki lafin. Lafin lames, sa mo pe dir Jérôme, toultan Jérôme vinn ale dan lape di Kris, li. Apre sa lames, ena enn lot zafer ankor, nou sot enn tigit andeor size, parski nou pou arete mem la. E lontan, bann dimoun pe asiz dan ban la, enn deryer lot, ena enn dimoun li al lames, li asize, letan li vinn so lakaz, li dir, "Ti ena enn lipou ti lor." Ti ena enn lipou ti lor linz intel ti pe marse. Lerla bann la dir li, "Be, to ti al lames twa, me to ti al triy lipou dan latet dimoun." Me mwa, zame mo get deryer kan mo dan legliz, toultan mo get devan mwa, e mo ena enn manier fer, kan mo pas devan enn moske, enn siwala, enn tanp tamoul, mo touzour fer enn sign de tet. Lontan, mo ti fer sign de krwa. Mo pa pou al fer sign de krwa devan moske, mo ti pe fer li, hein, mo pa pou al fer sign de krwa devan siwala. Mo fer li enn vintage, mwa osi, mo fer li vinn lamod. Alor, mo prostern mwa, mo salie legliz an kestion ki devan mwa, par respe. Vwala. Alor, ki zot inn dir, alor, seki mo pe dir? Non, pena tro la, mo pe get gete la, pena. Pe dir, sete lamod, wi, se lamod sa, se vre. Rendons grâce à Dieu. Pa rann gras a Die, Rachel, pa ankor fini. Alor, Claude, ki to ena pou dir nou pou le 11 ou le 12, ou mo pa tro kone kan? Ayo, parski bizin dir bann dimoun la, bien atansion, dat la, le 12, parski si zot sape, ena bann lezot dat partou pe vini, parski avan le 12, ena le 11, avan le 11, ena le 10, apre le 12, ena le 13, ena tousala. Partou ena sa. Donk, nou zafer, nou zafer, se le 12, pou ena enn zafer ki, samem ki nou pe vize depi toultan, se Miss Diaspora. 1 an. 1 an. 1 an kwa? Preparasion. Oui, 1 an de préparation pour la Miss Diaspora mauricienne. Donk, nou dir azot, ben, préparez-vous. Pou ena tou pou deklanse la, pou ena bann prévant. Tou sa, sa se passe à Montreuil. Nou pou donn zot ladres. Pou ena bann prévant, setadir ki zot pou kapav komann zot biye an avans. E dan zot biye, zot pou gagn enn plas parking, parski zot kone Montreuil, vwala, li pa fasil. Nou, nou ena enn plas, pena parking pou gare. Defwa, se pa fasil. Me la, zot pou gagn enn plas parking an plis pou zot gare. Donk, nou fer tousala. Donk, tousa pe prepare for, for. E tre biento, disi tre, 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 tre pe de zour, pou ena tou pou deklanse. Donk, pare zot pou, ben, pare zot pou, vwala, kwa, e venez nombreux, parski nou pa pe rod, anfin, kouma li pou ranpli, li pou ranpli, fini, samem, pa pou ena plis. Ok, donk, vwala, nou pas enn bon, bon, bon moman. Donk, me se sa nou bi la pou linstan. E apre, pou ena bann lezot zafer, me la, nou pe fer sa, nou pe dir azot pou nou bi. Si to ena dot soz a razoute, Marie-Rosine, to dir, donk, par rapor a seki mo dir. Enn pizon. Ah, enn pizon? Wi, enn pizon. Met dan karay. Enn toutrel, enn pizon, enn, c'est quoi ça? Enn pizon, mo krwar, pa kone mwa, lor so likou ena enn kolie. Pa kone ki ete sa. Ah, bon. Non, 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 savedir li soz, savedir li aprivaze sa. Savedir, ah, wi, wi. Ok. Alor, mwa, seki, ena de dimoun la, ena pe dir Chris, bonzour Eddy, bonzour Jérôme. E vwala, nou koz zafer prematire toutaler la, sete pou fer enn fars, parey kouma nou dir ale dan lapel dikris, parey. Se enn bann manier koze ki nou koze dan nou landrwa ki nou reste, sirtou dan mo fami, hein, nou koz koumsa. Alor, pou razoute, se kan to dat la, lor Montreuil, twa, to dir mwa, Claude? Le 12. Le 12 novam, le 12 novam, kouma zot tou kone, hein, lor Radio 230 pe dir depi enn bon moman, sa fer 1 an nou prepar sa ti program la avek Coralie Lemaire, avek bann miss ki Coralie pe antrene, e apre ena Claude, Orchard, ena zot pou trouve lor bann lafis ki sa. Radio, tou sa, nou tou dedan, e Me pou dir zot ki vremem nou pe fer enn fet, enn landrwa kot pena parking, me nou pe fer li enn fason ki sak dimoun ki pou vini pey so lantre, li pou gagn parking. Parski normalman, Morisien, kan li pou al dan enn fet, li pou amenn de dimoun, trwa dimoun dan so loto. Savedir enn sel parking ki pou peye, pa sink dimoun ki pou peye, hein. Dan zot biye la, ena pri parking, tou ladan. Savedir avek parking. Demin ou se swar, lafis pou deor, hein. Bon apremidi zot tou, bye bye, prepar to ti linz sega avek to lagitar, Claude. E pou ena konkour sega osi, pou ena konkour sega, Claude, dan lafet 12 novam, e san oubliye ke ena le 19 an Belzik. E la osi, nou ladan. Apre, mo pou met poze enn tipe avek bann Franse, pa pou dir plis ki sa. Ouais, voilà, voilà. Apre, li ale. Li al fer so ale atayer. Ben, Eddy pe dir bonzour a Jean-Yves. Alor, nou dir zot, kan nou fini la avek Claude, zot kapav, seki ena ankor inpe letan, al lor sit www.radio230.com, kot zordi, Jean-Yves Milat Zoulou ki pou fer Nostalgie, Radio Nostalgie, e zot kapav komante, e mo panse zot pou fer li lor komie plas, lor Twitter, lor YouTube e tou sa, Claude? Ouais. Nostalgie large la. Ok, Nostalgie large. Powering on. Nou met enn ti sega. Nou dir zot mersi, kontign swiv nou. Nou pe melanz tou, me sa mem, zot ava zistwar lontan. Mersi zot tou e à la semaine prochaine, si Dieu le veut, comme dit ce grand monsieur. En attendant, baby pop, baby papoum, bam, badi, badam. Tang ale, li finn ale. Mo tang ale, li finn ale. Mo tang ale, li finn ale. Mo tang ale, pa pou retourne. Tang ale, li finn ale. Mo tang ale, li finn ale. Mo tang ale, li finn ale. Mo tang ale, pa pou retourne. Tang ale, li finn ale. Mo tang ale, li finn ale. Mo tang ale, li finn ale. Mo tang ale, pa pou retourne. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tang ale ki ti donn mwa sa. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tang ale ki ti donn mwa sa. Tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale pa pou retourne. Tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale pa pou retourne. Dormi pa kapav dormi, manze pa kapav manze, pa kone kouma pou asize, mo tang ale pa pou retourne. Dormi pa kapav dormi, manze pa kapav manze, pa kone kouma pou asize, mo tang ale pa pou retourne. Tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale pa pou retourne. Tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale pa pou retourne. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, ola e, ola e, lala. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, ola e, ola e, lala. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tang ale ki ti donn mwa sa. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zip la li kat kouler, mo tang ale ki ti donn mwa sa. Tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale pa pou retourne. Tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale, li finn ale, mo tang ale pa pou retourne. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, ola e, ola e, lala. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, ola e, ola e, lala. Ola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, olola e, ola e, lolo, ola e, ola e, lala. Mersi. Mersi, au revoir zot tou e mersi bann dimoun ki nou pa'nn resi lir zot mesaz. E nou dir zot à la semaine prochaine. Mersi, Claude. Wi. Mo pizon pe vinn rod manze. Bye bye. Bye bye tout le monde. Bye bye. Allez, bye bye.